Alcansa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spaar The Financial Match. Habri un Internet Savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spaar. Aruba Bank, un experiencia superior. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Bo gane. Loto cinco. Katochi one. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Si, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di Santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plan tin man. Dia 18 di mart Kooyman tambe lo ta selebrando Aruba su Dia di Himno y Bandera cu diferente actividad manera un wega pa test bo conocimento di Aruba, haya premio y participa pa gana un set di patio nobo. Tambe lo tin te cu 50 por ciento di descuento riba barbecue grills selecciona. Dushi snacks pa tur nos clientenan saborea y sin lubida riba e famoso Fun Miles, su Wheel of Fortune. Parti pafó lo tin show di auto bou di bon ambiente y musica di DJ Jeff. 18 di mart, bo ta cordialmente invita pa bin celebra hunto cu nos, akinan na Kooyman. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo. Okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djamars 12 di mart. Nos ta den e siman nashonal, brother. Den apenas seis dia nos ta selebrando, ya di algun dia kaba den fin di siman Aruba ta den un gara total di un weekend largo di dia nashonal, disfrutando i gosando. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, e restaurantnan ta warda bo. Bo bai awor aki na Orange Plaza bo ta haya Red Fish ku ta habrí. Na number di telefon dos ocho sero 66 66. Esei ta e number di telefon di Red Fish. Nan tin kalkó krioyo, filet piská, mochi di piská, kabaron den garlic, sòpi di piská, frikadèl, Tur e konan aki ta warda bo na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan tin kumindanan ku ta kuminsá na 11 sinkuenta, 12 sinkuenta, 13 sinkuenta. Den bo baki bo ta pidié, nan ta pone bo dilanti i bo ta bai kuné. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Pasa bishitá un di e Wendy'snan ku tin drive-thru i restaurant habrí awor aki. Kow Loon Restaurant ta será awe, mañan nan ta habrí, na number di telefon 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Subway, Eat fresh, eat healthy, esei ta ku Subway Tur kaminda rònt di nos isla nan ta habrí ku bo salada, bo wrap òf bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Café Marilí pa kuminda krioyo 583 1889. Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo ku nan piská fresko for di seis or djatardi riba e pir aya na Marina Pirata na Spaans Lagoen. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Pasa busca bo loteria, cumpra bo loto di dia, e premio awe ta 74 mil florin, Loto 5 110 mil florin, Mini Mega Plus 360 mil florin. Esey ta Mini Mega Plus. Corda hunga bo Instacash na bo rebendedor preferi y ora ku bo kumpr'é e mashin mes ta saka si bo a gana si òf nò. Bo no mester warda sorteo. Multi X bo ta hung'é ariba bo wega di katochi i bo Lucky Three i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Marichi Printing tambe ta warda bo. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Marichi Printing ta keda na Gasparito y nan ta den un ambiente total cu e shirtnan pa celebracion di nos Dia Nacional. P'esey bay busca bo shirt na Marichi Printing, nan tin dos diseño poni ariba e shirtnan y bo ta haya e print manera cu bo ke ariba e color di shirt cu bo ke of ariba e size cu bo ke y e cantidad cu bo ta desea. E ambiente di Dia Nacional ta na Marichi Printing bo tin cu bishita. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí kaba for di shete ora i mei di mainta. I bo desayuno naturalmente i bo kofi kayente ta warda bo. Amor perfekto. Tambe na Eden Garden bo ta haya lunch den momentunan aki. Bin kome dushi aya na Eden Garden ku ta warda riba bo. Bebe bo te i te ku seis ora djatardi nos ta habrí. Nos tin pida bolo, pasa nan. Pasa un rato dushi, topa ku hende, lag'é bira un meeting point pa bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Bo por hasi ehersisio, train, tene kurpa den kondishon. Aya na Hardcore. Bira miembro awe di Hardcore na Cero Blanco i hasi ehersisio for di sinkor di mardugá kaba. Sha Wilson Moore ta keda na Tankiflip, dilanti Radio Boguia. Nan ta habrí pa e próksimo temporada di djaluna pa djabièrnè, di diesdos or di mèrdia pa un or di mèrdia. Bo por yama nan òf WhatsApp nan pa kualke appointment 737 39 39 pa bo hasi bo appointment pa tintmento di auto, si bo mester tint glas di oficina, si bo mester tapijt pa auto, tur esey ta parti di e servicio. Djasabra si nan ta habri normal di nuebe pa kuater, nuebor pa kuator na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba Tur djadumingo den un ambiente total di Bingo Aruba. Kòrda bon, djadumingo sinku djatardi abo mester sintá trankil ta hunga bo bingo i bo ta gana plaka. Dies wega, dies ganadó garantisá ku e weganan di bingo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. E serbes nashonal pa selebrá nos dia nashonal. Tapa kòrá, sabori'é. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Diferente smaak bo ta haya potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe ariba e kumin di kachó Purina. Kumin di kachó Purina, tambe kumin di pushi marka Purina. Un kuminda pa bo maskota yen di energia i vitamina pa nan biba bon i saludabel. Esei ta kumindanan Purina. Kòrda riba Lucho Towing ku ta takel bo outo, 593 41 25, òf tambe Nos ta yuda bo ku trùk pa mudamentu i servisio di forklifter. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Nos ta hasi bo tèstnan di sanger pa kolesteròl, trigliserides, pa prevení diabetes, tèstnan antigeno prostátiko. Ta hasi un tèst general di bo sanger i asina e ta saka afó kualke detaye ku tin ku ta bon pa bo hasi Kura na dje pa bo biba saludabel sin ningun komplikashon den bo bida. Esei ta Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku lokalnan i turistanan ta bishitá pa hunga nan weganan di jackpot i weganan di mesa. Kòrda ku Molen tambe ta warda bo. Molen ta warda ariba bo, anto Molen ta habrí te ku tres or di mardugá den siman i te ku sinkor, seis or den fin di siman pa abo disfrutá di e ambiente ku nan ta pone tur dia. Nan tin un trùk pafó ku ta habrí dies or di anochi i ta sera te ku kuator den siman te ku shetor den fin di siman pa bo pasa saboriá bo kuminda sabroso aya na Molen. Foodfit i Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Bo ta buskando un slof, un sandalia konfortabel pa bo pia? Kòrda bon, nan ta ortopédiko, nan ta bon. Nan ta kuida bo pianan. Esei ta na Foodfit i Birkenstock riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe na Foodfit i Birkenstock bo ta haya klásikonan di Birkenstock, bo ta haya Caprice i kòrda ku si bo ke tene bo pianan den kondishon, bo huñanan di man, huñanan di pia, masashi etc. Backstage Salon ta warda bo. 583 35 diesun, yama nan i hasi bo reservashon. Aruba tambe, mi kier a bisa bo cu La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna, e pacus di e pueblo di Aruba cu ta habri tur dia pa sirbi e pueblo di Aruba. Pasa bishita nos na La Moderna cu ta keda na La Moderna cu ta keda den Caya Grandi. Nan tin paña pa hende hòmber, paña pa hende muhé, paña pa kualke okashon, kamisa, dashi, blusa, karson, faha pa damas, faha pa kabayero, sapato pa damas, sapato pa kabayero, e bermudanan pa bo bai lamá, e bikini pa bo bai lamá, tur esei nos tin pa bo. Meyanan tambe na preis spesial pa bo bisti. ku bo sapato di sali. Esei mes, pasa bishitá La Moderna, nan tin sekshonnan tambe ku e preisnan ta bai na mas un preis spesial, tur esei bo ta haña na La Moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta i tambe na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Pasa bishitá nan un rato na un di e Do It Centernan pasobra nan ta warda bo pa bo kumpra tur material di konstrukshon, vèrf, tambe nan por nan por bende bo. I tambe na Do It Center bo ta haya tur material pa instalashon di koriente, e breaker, e lusnan, E kabel, e tubu, e switch, e lus yega serka nos na un dje Do It Centernan. Super Do It Center tin un supermerkado tambe kaminda bo por haya lugar di kumpra paña. Bo ta haya lugar pa kumpra kosnan pa konstrukshon. Bo ta haya tambe un supermerkado grandi eiden unda bo por kumpra bo karni, bo berdura, bo fruta, bo komestibles. Pasa serka nos, nos ta warda riba bo aya na Super Do It Center. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Abo komo adulto mayor bo no ta bo so, pasobra semper i kuando un bintisinko t'ei pa bo. I si bo ke sa unda tin aktividat pa nos grandinan, bo ta yama un bintisinko i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa abo tambe partisipá komo adulto mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Aki nan ta kaminda ku si bo tin un supermerkado òf un restaurant, bar òf bo kas ta bashí di kosnan pa pone den kushina, bo ta yega serka nos, bo ta haya tur tipo di glas, sea pa bebe biña, pa bo traha bo cocktail, bo mimosa, bebe awa, bebe refresco, bebe serbes, tur esei e glasnan aki nos tin nan pa bo. Tambe. Na Wington Home Center nos tin weya pa kushna tur tipo di kuminda. Nos tin tambe e tayó pa sirbi tur tipo di kuminda. Nos tin pa bo e arma ful un kushina pa bo, manera bo ta mira akinan, tur tipo di kashi. Nos tin pa traha un bar pa bo di quartz stone, marmer òf granit. Nos tin muebles masha masha bunita mes pa sirbi bo tambe aya na Wingtung, ke men pa bo kas, bo mueblesnan, bo spil, kashi kamber, kashi pa pone den sala, mesa di komedó, sèt di sala, sofá. Nos por asta yuda bo ku un layaway plan i asta ora ku tin preisnan di baratio, e layaway plan ta keda e preis di baratio sin ningun interes agregá. Esei ta loke nos tin pa bo aya na Wingtung. Nos t'ei pa bo komo kliente. Kama na kantidat. Bunita kama, korchon grandi, tur ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas y mirando cu nos ta den un ambiente di Dia Nacional, Cool Squad tambe ta ta forma parti di e airconan awor aki Ku tin un ganga ariba dje. Bai kumpra bo airco kuminsando esun di 12,000 BTU. Nos por bende bo pa 799 florin ku ta un tremendo airco i un tremendo prijs. Bai yama nan awo 568 9593 i e airco ta yega serka bo i bo ta paga ora e airco yega. Aunty Ann ta keda na Alhambra. Aki nan ta kaminda ku bo por kumpra bo pretzelnan, bo sticksnan, bo pretzelnan di cinnamon, ku ta esun ku mas mi ta gusta, di pepperoni, di jalapeño, di keshi, di hotdog. Pasa na Aunty Ann's ku ta keda na Alhambra. Lugarnan aki ta na Merca bo ta haya nan den mall, awel na Aruba bo ta haye awoki na Alhambra Mall. Bai bishita nan, nan ta warda bo pa bo saboria bo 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 pretzel sabroso. Candle oil, e miho azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Candle oil ta warda riba bo. P'asina bo motor di outo tambe ta salud ku un azeta bon. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ke weganan di number di katochi, di dos, tres, kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Anto kòrda ta bene sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec. Tin bo barí pa bo residencial, e barí pa bo cas cu nos ta piki tur siman y cu ta carga mas sushi. Nos tin baki grandi tambe pa bo haci limpieza rond di bo cas. Tur esei Ecotech tin pa bo. Hasi uso di e servisio di Ecotech pa bo negoshi i pa bo kas. Taco Bell, awe ta Taco Tuesday! Kòrda bon ku djabièrnè awo nos ta e parti taco tambe. Taco Bell lo ta presente na nos transmishon aya na San Nicolas, dilanti Carnival Village den e parke lot ku enfoke Special Edition Aruba su dia nashonal. Anto awe ta un dia ku si bo ke kome tako, bo ta kumpra un kombo, bo ta agregá un tako pa solamente un sinkuenta. Esei ta e ganga ku nan tin pa bo awe di Taco Bell ku ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village. E ta keda riba Sasaki, patras di korte na Kinikini Building i tambe aya na Santa Cruz. Alto Car ta warda riba bo, Alto Car ta bende bo autonan SUV, autonan sedan, autonan di gasolin, autonan diesel y tambe autonan electrico. Bin test drive bo auto y nos personal ta cla pa cera bo deal pa bo. Nos ta bende taira, bateria tambe y otro accesorionan pa auto. Dolce Express ta keda na Palm Beach, patras pariba di Local Store, pegá kuné. Anto einan abo mes por krea bo mes un pasta, bo pene, bo linguini i tambe bo bo linguini, bo pene i tambe bo fettuccini. Tur esei nos tin pa bo na Dolce Express. Bo por agrega galiña, shrimp, carni, mane cu bo ke. Nos ta prepara bo cos pa bo aya na Dolce Express. E campeon cu ta den su gara di pisca dianan aki, e pueblo ta buscando nan saco di pisca pa nan no keda sin pisca Bierna Santo e siman santo of djabierna awo. Pisca a bira schars seguido un temporada Ku tin un demanda grandi pa piská i piská ta bira skars. Pero bo bai na Kampion, bo ta haya bo piská awo. Bo por haya bo pargo na mochi, bo por haya bo pikuda na mochi, brazí na mochi, mulato na mochi. Tambe si bo bai na Kampion, bo ta haya tambe bo filet di pargo. Of bo filet di mulato. Bai kampion bai buska di bo. Nan ta warda ariba bo i nan tin e siboyo pika temperá den su bòter pa bo bai kuné. Na Kampion Self Service bo ta hay'é. Tambe na Kampion Self Service bo ta haya e banana pa bo hasa. Bo ta haya tambe mainta tren pan, bo ta haya bo pan dushi, bo drigidek, bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo ham and egg, juice, malta, refresco y iced tea. Pasa Kampion. Kampion ta warda riba bo pa bo pasa buska bo piská fresco y pa bo warda bo piská pa e temporada kayente ku ta drentando di Siman Santo. Ok? Ta warda riba bo. Em, laga nos kuminsá ku bon notisia kaminda e pueblo di Paraguaná ta kontentu ku e notisia a yega na nan. Esta, em, e nos mustra bo kon e kaminda tabata ta, pata pata di buraco, ok, nos a haya hopi keho di e habitantenan i nos a pone, nos a eksponé, pero pone no ruman, anto em. Ki ta un video? Anto e ta nos a hasi un reportahe einan ku a bai riba bintikuater ora i nan a duna oido na dje. Pero ata nos reportahe promé ku nan a bai drecha e kaminda aki na Paraguaná. Ku e pueblo a hasi un grito ki banda i nos a pone riba bintikuater ora pa asina instansianan sa unda tin un demanda pa drechamentu. Seguidornan di 24 ora dot com, na e momentonan aki nos ta for di Paraguaná. Pakiko nos ta aki? Debí ku nos a risibí vários yamada for di nos mesa di redakshon, pa ta eksakto e kaminda di Tanki Leander, Pump Station Tanki Leander bin patras pa bai direkshon Sero Hanchi, pues Dam di Moko. Nos ta nes momentonan aki mirando ku nos a risibí vários yamada ku e kaminda ta total loss. E kaminda tin no buraku chikito sino burakunan hopi grandi unda ku habitantenan ya kaba a kap nan taira i ta un gasto ku ta kore riba nan. Pues ta pidi ku DW por bin ku un solushon pa ku esaki pasobra nos mes por a mira tambe ku e kaminda aki ya kaba nan a yega di sera e burakunan pero e burakunan ta bolbe habri. Sea DW ta sera ful e kaminda i renobá ful e kaminda. òf bin ku un solushon mas pronto posibel pasobra e kaminda nes momentonan aki ta yena di ful buraco, pues buraconan ta hopi grandi mes. Y tambe por remarca cu no ta solamente local ta frecuenta den e area aki, sino tambe turista. Turista tambe ta frecuenta den e area, turistanan ta keda den esta den Airbnb y tambe tin un hotel chikito aki den e area. Pues Dewey, por fabor pasa aki bandanan, tira un bista y bin cu solucion lo mas pronto posibel pa e habitantenan di Paraguaná. Mi nomber ta Carlos Jodala pa 24 ora dot com. No lubida cu nos ta e prome den noticia. Kemen esei ta e reportahe ku nos kolega Carlos Yedala a bai wak tur e buraco grandinan di Paraguaná. E kemen ku e lugá di Paraguaná su buraconan ta hopi grandi, pero ta mi bisa si, despues ku e publikashon di e buraco grandi di Carlos Yedala su reportahe aya na Paraguaná, El a duna su fruto pasobra mesora nos amigunan di DOA, e departamento di tapa buraco, a yega einan y a bay den accion mesora y a duna oido na e habitantenan su peticion cu ta pa tapa e buraconan. Aunke mester bisa Ku e lugá aki mester un bon raspá i un bon asfalt nobo. Asina mes nan a disidí di tapa e burakunan. Nan a hasi loke nan tabata por pa sera tur buraku. E kaminda keda manera un Dalmatian di Paraguaná. Un Dalmatian. El a keda manera un Dalmatian awor. I awor aki. Esnan di Paraguaná por ta mas trankil ora ku nan ta kore den nan bario bayendo nan kas, sea nan ta biba na na Seru Yanchi, sea nan ta biba na den e área di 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 Matadera, etcetera. Awèl awor aki nan tin un manera ku nan por yega mas fásil sin ku nan outo ta sufri daño. Un gradisimentu ta bai na e departamento di tapa buraku di DOA ku a yega nan despues ku nos a pone e reportahe riba 24 ora di Carlos Yedalá i awor aki ya kaba nan a duna oido i a tapa e buraku durante dia di awe. Den e solo kayente nan a fix e kos. Pa loke ta otro informe tambe, ay awe den ora di mardugá tambe un hoben ku a bai asistí un fiesta aparentemente di un otro amigu di dje den kayenan di Tarabana, Dakota Tarabana, a haya su mes ku un herida di bala. Un persona ku a yega aparentemente ta bisa ku ta hendenan di Madiki. E dianan aki mi a ripará ku par di kai di Madiki nan, un par di ròtsoy di Madiki, Patrick ta basta aktivo ku ku arma i kandela. E ta birando un problema, polis ta na altura, pero polis ta pidi si abo sa mas, si ba tende algo, ba mira algo, laga polis sa, paso aparentemente no tin testigo, niun no mira. Nan ta bisa un auto marca Kia, modelo Rio, color shinishi, nan mira numero di auto, Ey bou nan ta bisa nan sa ta ken. Despues kaya ta papia ku tur hende sa ta ken. Pero mi ta spera polis por pone man riba nan pasobra aparentemente ta problema di gang. Un kos a kuminsá segun mi den karnaval pero no a keda kla i. I awor ta sigui. I loke ku kaya ta papia den e mundo kriminal ta ku bo por spera mas di e. E kasonan aki, Konfrontashonnan aki. pasobra nan no a keda kla ku otro, nan ta keda buska otro, bringa. Dieshete aña. Un chòmbi yòn, dieshete aña. Pa kolmo, mi no sa si e ta den e gèng, pero un kos si, mi, mi, pa kolmo mi konosé su wela, mi konosé su welo, mi konosé su mayor, ku Dios a tum'é den su reino kaba. El a, el a fayesé un par di luna pasá den un aksidente fatal. E mama di e hóben aki fayesé. Awor aki el a bai di bishita na un amigo ku hasi aña aparentemente, anto nan a perfor'é ku un tiro ku a pasa, mi sa si un drive by shooting e ta òf ta kiko a pasa, pero yega nan a yega i lòs bala. I nan bo por mira e mentalidat awendia, e problema sosial na Aruba ta hopi hopi grandi meimei di nos hóbennan. Pasobra un hende ku ta yega asina aki gewoon ariba un pida baranka ku bo no por hui bai niun kaminda, anto bo ta yega basha bala asina aki manera e kos ku ta normal i ku niun hende ta bai hasi bo nada òf bo no ta bai será, bo tin un mentalidat hopi fastioso. Bo ta un peliger pa komunidat. E ora ei na su lugá un trai trali ta e lugá perfekto pa abo bai. Y ya caba e departamento di recherche di staciona na Wayaca ta den full swing. Den momentonan aki ta haciendo un investigacion y no ta descarta cu un ora pa otro lo bo haya e gainan cara tapa, lo rebenta bo porta sea di auto of di cas pa ranca bo na bo strop anto manda bo tera y bui bo y bay cu bo. Ke men prepara bo si abo ta esun cu ta envolvi of bo ta forma parti dje gang of bo tabata den e auto, conta cu nan ta bin pa bo y despues no yora cu nan a trata mi bruto, cu nan a trata mi con, cu nan a trata mi. Miho bo me bay wari polis. Haci bo me un fabor bay wari polis di playa bisa nan meneer mi a bin entrega mi mes paso ama tira awe marduga den Mandolinstraat na Dakota. Bay bo mes. Pasobra si nan nan bin buska bo, manera Spita purba splika bo, laga mi splika bo un tiki mas na plaka chikito. Un ta doce di shershi ta bin buska bo, pasobra dor ku bo a tira hende kore bai, den mundo polisial nan ta kataloga bo komo vuurwapen gevaarlijk. Ke men bo por tira riba polis bek pasobra bo ta bo ta konosí pa ta kana armá i bo ta tira. Den kasonan asina, Ministerio Públiko huntu ku polis ta opta pa manda arrestatieteam, team di aresto, pa nan bin efektuá e detenshon. Kiko diferensia entre AT ku un polis regular? Tur dos ta polis, tur dos ta kana armá, pero e e polisnan élite di arrestatieteam ta entrená, prepará i nan ta armá di tal forma ku nan por konfrontá un kombate. Un tiroteo ku bo. Anto nan no ta tuma niun riesgo. Paso ora OM, Ministerio Públiko, disidí laga nos usa AT pa bai detené un persona, nan ta bin bati na bo porta bisa bo, Bon dia, señora, bon dia, ta ku polis. Bo yu tei? No, esei ta shen aña pasá, tempu di polisnan bieu. Nan ta bin, Bon dia, tur hende tin rèspèt pa polis, konosé, a nan wak polis yega ya nan spanta kaba. Awendia no. Nan ta bin bistí kompletamente na preto, kara tapá, wowo ku bril speshal, ta rementá bo porta, ta usa un kos speshal, bam! Rementá bo slòt di porta, tira un smoke bomb den bo kas, Polis! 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 Pone tur hende drumi plat, mama ta bai será, tata bai será, bisiña, tur hende den e kas ta bai plat, nan ta bui tur hende bai, despues nan ta wak ta ken nan tin mester. Asina a ta ita traha. Bo ta bai keda ku bo porta di kas kibrá òf ta bo bentana ku nan a drenta i nan ta bisa bo manda e kobransa pa polis, anto gobièrnu ta paga bo. Anto e plaka ei pa drecha bo porta ta bini den nòmber di Dios, bròder. Prepará pa un aña, dos, bo no ta haña nunka mas mes. Gobièrnu ta masha mal paga tur. Asina ku ta bai, mi ta konta bo pa adelantá bo sa. Si bo ta di Madiki, bo sa ku bo a tira awe mardugá den Mandolinstraat, hasi bo mes un fabor, hasi bo mama ku bo tata un fabor, evitá ku nan ta bai pasa den un skual, un bèrgwensa, un spanto, ku polis ta bin lanta nan mardugá, kibra nan porta, bai paden, kibra e pas. Pasobra esei nan ta yama huisvrede, kibra bo pas den bo kas, pero hues, komisario, ta duna oké pa hasié, pasobra abo a kibra pas di otro hende. Imagina bo ku e promé informenan ku ta biniendo ta bisa ku aparentemente e bala ku bo a tira e mucha hòmber awe mardugá, el a perforá su higra I su pulmon i tambe wesu di lomba. Parece que bala pasa banda banda, no? Awe tardi nan ta bai hasi test na hospital pa mira kiko di pasa ku e mucha homber aki. Ke men abo ku hasié, abo ku hunga Rambo of bai hunga cowboy, hasi bo mes un fabor, evita un bergwensa i un susto pa bo mayornan i bo rumannan. Bai bo mes, hasi bo mes un fabor. Bo ta bai wari polis, bo ta bai ku bo ID, bo ta bisa ntende, ami ta Patrick, amo a tira mardugá, mi bin entregá mi mes. Nan ta bai ku bo, nan ta interogá bo, bo ta bai será manera bo sa. No laga mi gañá bo ku ta un but bo ta bai haña, bo ta bai será pasobra ta intento di asesinato i bo proseso ta kuminsá kana. Si bo kere bo ta bai hunga hòmber, bo ta skonde, bo ta kere ku polis, kara bo no, unda bo a tira nan tin yen polis ta biba nan den banda, ke men nan tin bo grabá na koló tur manera. Entregá bo mes, evitá problema. Si no, ta arestá si tin ta bin gará bo, òf nan ta bin bo kas mardugá, òf nan ta pará bo den outo. I den outo tampoko bo no por verwagt ku nan ta bisa, tut tut, ey Speed, bo por para un rato? No, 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 no. Nan ta bin den verboden, un dilanti, un patras, dal bo auto, bula, saca bo for di e auto sin habri bo porta. Asina ta bai. Asina nan ta gara hende den auto. Nan ta dal bo auto prome, bula, bo ta wak poko homber pret, ku bisti na preto, kara tapa, skibi politie grandi, bo a bon spanta, a bon kere ku ta otro hende. Pero asina nan ta bai ku bo, pasobra nan tin temor ku bo por tira riba nan. Ke men prome ku abo tira, nan ta hasi e faktor di spanta bo, i si bo mester hasi kalke moveshon, gaña baha man, hinka man bou sienta of algo, bum! Bala ta sali. Ke men, esaki ta un kos ku nos no por aseptá na Aruba ku riba un djaluna anochi mardugá shon ta disidí di yega den kasi pueblo den Mandolinstraat na Dakota lòs tiro bai anto kere bo ta burla di hustisia, burla di outoridat. E ta funshoná asina, nan ta bin bo tras mi ruman, nan ta bin nan ta lanta bo i bo a kousa un doló, bo a kousa un daño i bo a kousa un tristesa den e famia ku bo a tira. Ke men mi sa kita boso problema, nan ta bisa un problema di karaval, un pelea. I nan ta bin boso pasobra nan sa ken boso ta kaba. I parse ku ta mas ku un no, ta un grupo boso ta. Anto esei ta bira e palo pasobra por ta Speed ta tira, pero Patrick ta sinta den auto, bo ta ña bo ku un fiskal ta bisa bo samen uit, samen thuis. Bo ta draag kennis di e tiramento, bo ta partisipe di e tiramento, bo a steuni, bo tambe por a bisa Speed, ey lo maña, ban otro kaminda, lo mai ban tira hende, ban ban otro kaminda. Pero ba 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 pusha, a bai a tira yu hende. Awel awor bo tin ku karga konsekuensia meskos ku esun ku a tira. Ke men i pa e hóbennan i pa e mayornan. Hopi biaha e hendenan ta bisa, si pero bo por kulpa e mayor. Bo tin rason. Ami sali hasi un kowa riba kaya, mi mama Maria durmi den Julianastraat, mi por kulp'é. Sabi unda mi ta te pa bo bai kulpa e. Ke men. Mi ta tur ora, mi ta comprende su mi tambe ta mayor. Bo ta bisa si pero ta mayor, pero shon, comprende mi bon tambe no. Ken bo ke culpa? Polis? Polis mester sa ku bo yu ta drumi den kas ku arma di kandela. Polis mester sa ku boso yunan ta sali riba un djaluna mardugá kaminda tin skol tòg? Aboso tambe tin un ròl pa hunga. E ta doló. Pasobra tur hende ke sali portret riba bintikuater ora, ora nan yu gana kompetensia di di e best geslaagde di su skol òf e bin den den deporte kabi bin Aruba el a skor ekinan, tur hende ta kontento. Mayor tur ta para smile, staka portret. Ora bo yu sali kas mardugá buska malu pa hasi bai tira yu di hende, enan tambe bo tin ku asumí un responsabilidat. I bo tin ku komprendé ku esei mi bo bai kulpa Ramon Arnhem Pasobra bo yu a bai tira hende, tòg? Ta bo ta e mayor. Awor bo di, Mi por ke yu. Si abo no por kuné, ta ken por kuné? Ta bo a kri'é, ruman. Ta bo produkto e ta. Ta bo yu e ta. Hopi biaha bo yu ta un refleho di bo. Si bo siñ'é malu, bo dun'é mal ehèmpel, esei e ta bai hasi ora e bira grandi. I si e ta kometé eror, e ta bai skol, e ta kana armá, I abo ta bati man. Si, leuk. Awel, ora e tira hende, el a tira pa mata, e mata hende, pero el a, e tin un hende drumí den operatiekamer Bo hopi sa pa kiko ta bai, opera. bo ta bai, bo sa kiko, ki efecto ku ta bai te bala ku a raka yen ko den su kurpa, ta wòrdu bai wak kik daño, ma e ta, e ta na tino, e ta na bida. A ta bisa Pero ku e bo ta, sa. e ta kritiko Stabil. stabil. Esei no ta bai Den yendo ICU. atras, pero e ta kritiko. Den ICU. Den ICU. Awor ken bo ke kulpa? Polis? Bo ke kulpa Rokochon, minister? Ta bo ta mayor. Abo mester ta sa ku bo yu su komportashon no ta bon. Abo mester por bisa bo yu, ey wara wara wara, mañan tin skol, un ta sali ta mardugá riba kaya. No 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 no. Ku ken bo ta bai? Yega aki. Mi ke men, ami tin ora e mayor no ta gusta. Pero ku ken bo ke mi kulpa? Komunidat? Kulpa gobièrnu pasobra bo yu ta tira hende? Abo tin ku asumí bo responsabilidat komo mayor. I tambe ta bon pa nos señalá ku manera Hillary Clinton ta bisa tempu ayá ta tuma henter un komunidat pa lanta un mucha. Nos tur tin ku tuma un responsabilidat. I esaki ta un outokritika pa nos tur, pa mi tambe. Pasobra tin biaha bo ta mira muchanan ta bai den mal kaminda i bo no ta aktivá. I bo tin ku aktivá. Pasobra awe bo ta keda ketu, anto mi yu ta, ta yu otro hende. Mañan e yu ki ta bin, e mucha ei ku bo ta, un ta bèrdat, un dia ta bin bula bo kura hòrta den bo kas. Ken bo tin pa move. I den e kaso aki ta un bon kop tambe pa mayornan realisá, bo yu ta dibetá. Ora e ha e sali bèste van de klas na skol, e ta bo yu. Ora e ta kana echa baina riba kaya tira hende mardugá, Tambe e ta bo yu. I ta i ke ta doló? Klaro. Ku un mama of un tata deseá pa nan yu ta un bandido? No, mi ta di akuerdo. Pero abo tin ku kri'é, abo tin ku eduk'é, abo tin ku lidia kuné, si ta sierto palabra, i e ta bo krus. No di Speed, no di mi. E ta bo krus. E yu di mi ta mi krus. Esei mi ta ku zòrg pa e bai e bai den bon kaminda i mi purba eduk'é i zòrg pa e ta bai bon te unda ku nos por pasobra komo mayor bo no ta shen por siento pero ta mi responsabilidat. Mi por bisa mi bisiña mañan, ya hombo bo sa doló e kabes yu ta sali e ta bin kas e ta brin. No, ta bo ta mama ta bo ta tata. Ke men e ta bin nos mester realisa nos tur ku ta nos tin ku lanta e yu ku ta e lider Di mañan e mucha ki nos nos generashon ku tin ku bai karga e pais. Awor nos tin un grupo den komunidat i bo ta bo ta señal'é di algun bario spesífiko ku ku ta manera un mata ku ta kresiendo krom. I nos tur den komunidat ta man krusá ta bisa, ah wak e no yu spit aki, mala mucha, mal kriá, gai peligroso. Pero bo ta man krusá. Anto bo ta pensa, No, mi no ta wòri, pasobra ta yu spita ta. Mañan e yu ta bin hòrta den bo kas, e ta bin atraká bo. Dus bo tin ku hasi algu, bo tin ku, e spit, buska un ayudo, hasi un kos. Si bo mes no por, buska ayudo profeshonal. Mi ta kontento di mira ku gobièrnu poko dia, siman aki, òf ta siman pasá, siman aki ta kaba di kuminsá, mi ta mira e e koe mei koe di Marnix Kazèrne ku Sigur mi ta Mike Eman a bin kuné. Sociale. Sociale vorming. Formacion social. Bon kos! Ta mira mi amigo koe men gai aki e e korporal. Texeira. Meneer Texeira. Paso kiko nan ta hasi den? E muchanan aki, manera esun nan di awe mardugá, nan tin norma, nan tin baló, Disciplina, nan no tin nada. disciplina. Nan no hañ'é di nan mama ku nan tata probablemente. Anto bo ta hink'é den e vormingstraject aki na na Marnixkazerne. I einan nan ta bai forma hòmber i muhernan den nan sapato. Mustra bo ku ki ora bo ta drumi i ki ora bo ta lanta i ora bo lanta bo tin responsabilidat pa atendé kuné promé ku bo bai sali. Bai hasi training, bai mondi, bai train. Drecha bo kama. Drecha bo kama. So e tèkseiru no ta bin drecha bo kama pa bo. E ta bin lanta bo ku grito. Bai laba bo boka, por ta ni esei nan ta hasi. Pasobra na kas di bo mama por ta bo no ta drecha kama. Anto kinan bo ta bay siña dreché? Pasobra por ta bo no tin un mama di Dakota. Ami tin mama di Dakota. Ta puntra bo, aha, balanta, kua kriá ta bay limpia bo kama, bay lecha bo kama? Mira aki. Anto nos a dos ruman hòmber ke men ta nos meti ku bari mòp as tur kos. Ami a lanta ku kuarenta i piko aña. Mi tata yama mi bisa, ey, papi, mi ta pasa e kabou rato na kas. Mi ta kore wak den sala si tur kos ta bon. Bai den kushina, pasobra e ta drenta bin zundra bo, pasobra, ey, dikon tin sushi nan, dikon. Bo ta bira hòmber grandi, skapá, ainda bo tin e edukashon ku bo haña ku bo ta kere mama di Speed bai bishitá Speed na kas, haña e kushina ku tur tayó ta bai laira, e ta zundr'é nan den su kas. Pasobra mi lantá bo asina. Mi mama ta bisa bo, kuminda por kai den kushina i bo mester kohe flur kome. Asina bon bo kas mester ta. Anto ken si ta disiplina ku bo lanta kuné? E muchanan aki probablemente no tene. Anto den e vorming, e sociale vormingstraject aki ku gobièrnu ta hasi huntu ku kuerpo militar na Aruba ta duna e muchanan aki disiplina. Por ta e solushon, pero hopi di nan òf e mayoria ta un success story. Nan ta sali, nan ta haña un trabou. Trabou drechi. Nan ta kuminsá kuminsá biba un bida di hende drechi. Un bida di drumi anochi, lanta, bai bo trabou, kria bo señora, bo yunan, bo bo famia, paga bo debenan. Un bida di hende normal. Pasobra nan no tin e formashon ei. Anto esei nos tin ku realisá. Abo lanta bo yu malo awe, mañan e ta bira kuminda di hustisia. Mañan e ta bira un problema pa nos tur, pa komunidat. Ke men, komo mayor, ta p'esei mi ta bisa, e instituto famia ta hopi importante. Hende ta take it for granted. Tin ora tin diskushon riba e koi famia ku kiko, ku hòmber, ku muhé, ku te. Kual sea bo konstelashon ku bo ke pone, e instituto famia ta importante. Un persona ku awe ta gobernador òf ministro òf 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 prokurador general òf hefe di polis òf òf un dosènt na skol, un meneer di skol, No a kai fe shelu of krese na un mata anto el a bira meneer di skol of el a bira parlamentario of el a bira ministro. No. E tin un mama i un tata ku a lant'é, a kri'é, a eduk'é. Ta p'esei e tempu ayá, hopi aña pasá, ora bo a pidi trabou, anto, aha, ta yu di ken bo ta, hermano? Ah, yu di Manuel da Silva. Ta Manuel ken bo ta? Manuel Andrade y y señora um, ta koe yama mama? Mercedes. Mercedes. Por ta bo ta gai di mas malbad di e bario, pero bo ta haña trabou. Bo si kon? Pasobra nan konosé bo mama ku bo tata y esun ku ta bai tuma bo, ah no, si ta e, no, no, Manuel ta un hòmber drechi ke mi ta tuma e yu. Òf no, mi konosé e señora, hòm, señora ta un shon di hende, el a lanta e yu bon. A base di esei bo ta haña trabou. E tempo ya. Tempo ya ora bai fia placa na CMB seca defunto Layo Paps Capriles nan ta tin koe di CV ke koni ta wa nan ta wa yui ken bo ta e asina bo ta haña fiansa of bo no ta hañ'e. Ta asina lanta. Awor ki tin hinko moderno ku teknologia pero loke mi ke purba splika ta e instituto famia mama ku tata lanta bo. Ta bai zorg pa bo futuro mañan ku Dios ke. I esaki ta un mensahe mi ke manda tambe spesifikamente pa e hende hòmber. Hopi biaha, demasiado biaha na Aruba, bo ta skucha ku e hende hòmber ta walk away. E ta bai laga su responsabilidat di tata. E ta ta bon pa traha yu ku e muhé, ku e mucha muhé, ku e señora, ku e jefrou. Pero despues pa motibo ku e ke mama no ta bon of por ta e ta ke yu kuné of e ta ta mene, anto yori ta walk away. Anto e no ta partisipe den bida di e mama pa lanta e yu. Anto bo ta bika laba mi man laga e mama bai, e mes bai lanta e mucha su kuenta. Pero e mama tin ku traha, e mama tin ku kria yu, por ta abo komo tata no ta ni kri'é, bo no ta duna sèn. Pero bo no ta bini un dia den kas tampoko zona bo stem di hòmber, dal bo man riba mesa pa e yu sinti ku tin un hòmber ta manda riba dje. E mama nunka un tei, e mama tin ku traha. Anto e ora bo ta bai lanta famianan kibrá, muchanan ku ta krese krom. Ora nan hasi bira grandi, nan ta tira trako, tira riba hende, nos tur ta manera ya, ke a pasa? Pero ta un ko ku abo komo tata mester realisá, bo no por walk away ora bo traha bo yu ruman, bo tin pa para yuda e mama kri'é. Pasobra ku tata ku mama ta den kas mes, awendia ku peer pressure, Dios sa. Pasobra awendia, tempu nos a lanta, no tin whatsapp ku facebook ku tur e baina ni. Nos a lanta gewoon, ta komi kita bo ta wak bai drumi, kla, ke kaña habri e porta chikito bo a pida novela, Topacio, prome ku bo mama gara bo, i despues bo move. Pasobra si garabo ta wak tambe e faha ta bin konstant i nan me. Ke men awo e muchanan tin otro opshonnan, otro posibilidat. Nan ta tur mucha ku na kas ku computer, ku telefon ku ta kasi un computer den nan man. Nan tin kontakto ku mundu, nan tin akseso na tur ko. E tempu ya si nos kier a studia un ko ta ensiklopedia bo mester bai den sala, saka e ensiklopedia bai buska un pa un. Awe ta Google, pap! Mundu a bira moderno. Ku tur e modernismo a bin tambe peer pressure. Muchanan den klase di, ey Speed, bo ta durf. Ban bringa. Manera bo ta ey, bo ta durf dal Patrick. Nan di swak ta ranka swak. Bai dal Patrick, ban. Ah, bira homber, bira homber, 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 bo ta wak kiko, bo ta moli moli. Ata Speed bou pri, ok, laga mi bai dal Patrick. Pero si Speed sa Ku si e bai dal Patrick na skol ku meneer of jefrouw mester yama Manuel su tata defunto of Mercedes su mama, e paran di sla ku bo ta haña bo ta pensa no bo sa leu maña bai bringa bo meno bai abo anda bai haña problema ku meneer ku ko ku mama ku tata bo ta komprende bo ta asina nos a lanta. Asina nos a lanta. Pero e koki ta kambiando. Anto por ta bo sta rabia ku mi, mi ta papia hopi, no? Pero nos tin ku atende pasobra e problema no ta e tiramento. E tiramento ta e tip of the iceberg. E problema ta nos problemanan sosial. Siman pasá Leo Geerman ki den. Ta bai un skol na Dakota pasobra mayornan a bin pa bringa ku jefrou. A bin pa bringa ku tur jefrounan. A yama nos. Anto, bo sa mi ta keda pensa no. Mi so den mi oficina mi ta bisa, oh, mi mundo aki a cambia no. Ami a haña les di Frère Tarcisius den vierde, meneer Jaime van der Biesen den vijfde, juffrouw Irene Marchena den zesde. Ami no por, mi ta bisa di vierde bai, pasobra bo ta un tiki mas tino. Eerste, tweede, derde bo ta mas yong, bo ta mucha. Pero ora bo bai, tempo di nos tempo, hende ka bai Dominicus College ta comprende mi storia. Ora bo bai grote kant, bo a bira mucha grandi. Ami no ta imagina mi, serio. Awor mi ta bai hasi 49 aña. Mi no ta imagina mi yama mi mama ku mi tata, mi bisa ban ban skol pasobra frère a Si mi mester bisa mi mama me ku frère a dal mi no, ta pa motibu pa mi haña un slant extra na kas. Mi ta bisa mes. El a pasa ku mi nan. Ku ora kon ta na skol mi yu? Bon mami, bon. Ba kabia un poko sla prome ku bo bin kas. Pero bo ta gabe, ah papi no, frère ta bon. Nos a bai ku frère ta tin un pick-up ku un overdek. Nos a hunga futbòl ku beisbòl. Ami ta kon bai mei. Den truck nos ta bai. Den truck. Gani mucho hungadó mi ta ta, pero mi ta mi ta bai ku nan den e ambiente. Mane Speed a bisa por ta prome ke esei bai un soti, e ta un pal di basura korta na dos tres esaki. Pap! Anto ta un, e tabata un ritual den klas, no? Oké, ken sa ta dal bo, brother? Pero nan ta dal bo skondí, no? Nan ta yama bo dilanti e klas. 30 mucha bo tras ta wak bo, tur e mucha ta hari. Anto abo mester wak kara pa e bòrchi, lomba pa e klas. Ke men, e ta manda un ritual. Tur e muchanan mira kon bo ta bai haña, patap! Riba bo atras. I bo por yora, pasobra bo yora, si ta tin muchanan, e prome sla nan haña ta pishi pishi paña i tur kos. Bo puntra un hende awe, ta bisa bo, no, ki mishi meneer mishi ku mucha, no, yama un 31, bai kehe na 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 inspectie. Tur kaminda. Pasobra mundo a kambia, mundo a bira moderno. E meneer no mag korigí bo mas. Mundo a daña. Polis no mag korigí bo mas. Muchanan ta lanta kontra polis, mayornan ta di akuerdo. Bo yu ta bin kas bisa, ah, mi a bringa ku polis. Ah, masha bon mi yu. Asina mester ta, mester para nan, kachó e gobièrnu ta. Ah, bo ta kriando un kriminal, mi riu. Un monster den bo Bo ta kas. kriando un monster den bo kas. Anto ora e kos aki pasa manera awe mardugá, henter komunidat ta spantá. Trempan awe, shete ora i mainta bintikuater ora ta manda un boletin ku un ora i piko nan a tira un mucha. Un mucha, djeshete aña ta mucha ta. Tir'é den intensive care na hospital. Tur hende ta, Hesu, piká ta yui ken, ta ken? Pero p'esei awe mi kier a djis splika e tiramento. Ta hopi serio, mi ta comprende, pero e ta e tip of the iceberg. Mi ke pa nos reflexiona nos tur y tuma un autocritica pa bo tambe cu ta mirando y scuchando. E problema ta e cero. E e e consecuencia di e tip ta ke muchanan a bay tira otro den Dakota. Pero ta un problema cu cuminsa den Madiki, di Carnaval, ta un problema cu ta going on pa simannan, pa luna, pa aña. I tur mayor, tur bisiña, nos tur, ami tambe, henter komunidat, outokritika pa nos mes, nos tur ta man krusá, paso no ta mi problema. Ami tin un problema, e yu muhé ku mi tin, e otronan no ta mi problema. No! Anto komo komunidat nos tin ku kuminsá siña ku nos tur tin ku lanta e komunidat i nos tur tin ku hasi nos bèst. Anto un di e kosnan ta bo ta bisa bo yu. Bo sa ki dikon e kos aki ta pasa? Pasobra mucha no tin disiplina. Probablemente nan ta respetá meneer na skol, nan no ta respetá outoridat, nan no ta nan no a bai un grup di padvinder pa nan siña kria lider. Anan a bai padvinderij. Bo ta kria lider, bo ta kria hòmber i muhernan ku tin disiplina. Anto awoki bo ta mira e generashon nobo ku yen di lei pro mucha, ku bo por mishi kuné, bo por kiko, jefrou ta parse trabou. Si ta pa perde trabou, juffrouw Marchena lo a perde e bisa e den e wanta ta sali e ta dal bo un huma den bo cara y bo ta wanta. Pero nos a lanta cu respet. Nos a lanta cu respet, disciplina y nos a keda corda tur e juffrouw cu meneer te awe bay unda bo ta, bo topa Mikey Laclay, mi bo yam'e Mikey. Meneer Laclay. E ta bisa mi, yama mi Mikey Patrick, mi ta meneer di skol ma, mi pero meneer, mi ta bolbe yama pero meneer, den mi mundo mi no por. E ta un falta di respet mi yama ey Mikey. En ta tra, meneer Laclay. Poko tempo mi ta topa, mi ta kòrda kua meneer, hopi aña pasá. Meneer, bon tardi. Ta keda wak mi e yunan, mane. Bo no ta suppose, claro pasobra educacion cu nos tin, bo ta keda yama jefrouw, meneer, cu e respet cu bo a lanta. Anto e koe mi ke pa nos reflekshoná, abo tambe komo Únikamente mayor. mentalidat di hende kambia. Pero nos tin ku kambi'é bèk, mi rumannan. Pasobra si nos bai ku e modernismo aki, si nos keda kana ku, ah no, no respetá polis, koe loko. No wòri ku jefrou. Ey, si jefrou ki, nos ta bin bringa ku jefrou, nos ta bin bringa ku e meneer. Bo ta lantando un monster den bo kas. Anto e ora ku ki pasa, klaro ta bèrgwensa, bo ta kua mama, kua tata ta kontento ku nan yu ta bai será pa tira hende. Niun! Mi por imaginá ke ta fasioso. Pero loke mi ke splika bo ta, mama òf papa, bo ta parti di e problema. E loke ta pasa awe, abo ta parti di dje. I nos tur ta parti di dje. I nos tur tin ku yuda, pero abo ta e mama, abo ta e tata. Anto p'esei mi ta bisa bo, awe ta un bon dia pa bo mustra ku bo ta kambia bo bo mentalidat. Bisa e mucha, ey tende, abo a sali ayer anochi no, bo a bin mardugá, abo a tira e mucha na Dakota. Sea bo ta bai polis awo entregá bo mes òf mami òf papi ta yama polis bisa nan unda bo ta nan bin buska bo. Asina bo ta kuminsá mustra, pasobra si bo stima bo yu, tin biaha ta e koni bo tin ku hasi. Stima bo yu no ke men malkri'é, tin biaha bo tin ku lag'é pasa den duru pa e sa mañan kuantu bo ta stim'é, pasobra on the long run, riba e kaminda mas largu, e ta bai gradisí, bo sa mami ta bon ku bo lantá mi asina, pasobra si no ami lo ta asina kinan. Imagina, un jufrou mes ka dal un mucha un pali basora na San Nicolas nan a sera e jufrou. Bo ta haya parehanan disfunshonal, nan ta Nan ta nan ta steun ku e mama ta kuida yu òf e mama ta steun ku e tata ta kuida yu òf e wela bentese ku e wela i e mucha ta krese riba e wela i ayo ayo ke men asina e kos ta bai esei ta loke nos ta pasando den awor aki pero esei ta e situashon pa loke ta e muchanan ku ta den mal kaminda pero Un otro ko wara prome ke esei Pedro un rato asina aki djis un rato so nan mester hende pa traha i mi tin ku pasa aki nan pura pura so. Light Life Medicap ta buscando empleado, shownan. Light Life Medicap ta buscando empleado. Si abo, abo, escucha bon. Bo ta un persona, bo tin rijbewijs y bo tin pasion pa traha cu hende grandi, ke traha den un team dinamico, awel e trabou ta chauffeur begeleider. Chauffeur begeleider. Manda bo CV ariba Light Life Medicaparuba at gmail dot com of yama libremente yama 567 5553. Mi ta ripiti 567 5553 ta e number di telefon. Si abo ta un hende ku pashon pa traha ku hende grandi, e por ta hende hòmber, e por ta hende muhé, i bo ke traha den un tim dinámiko, awèl e ora ei bo ke ta un shofùr, begeleider, manda bo CV òf yama awo 567 5553 ta e number di Telefon. Yama nan awo. Tambe BNP Interface Aruba ta anda korda bo ku ya esun di supervisor a yena, pero tin mas kursonan spesial, por ehèmpel kon pa anda ku situashonnan difísil i hendenan difísil i kon pa resolvé problema, lei laboral práktiko na Aruba, inteligensia emoshonal i kon pa notulá. WhatsApp nan libremente, ok? Na 594 5533. Esei ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance si abo trese un kliente, un referensia i e klik ku nos, shen dòler pa kabes pa kada persona ku bo trese komo kliente di Island Finance. Royal Aruba Alway ta habri riba Dia Nacional pa ricibi bishitante. Pa celebra Aruba su Dia Nacional, Dia di Himno y Bandera, e cas di e productonan di aloe mas famoso di mundo, Royal Aruba Aloe lo habri su portanan diesocho di mart pa celebra hunto cu e pueblo di Aruba. Royal Aruba Aloe ta invita e comunidad di Aruba pa bin pasa un dia ameno den ambiente, ya cu lo bay acompaña Ku presentashon di bandanan lokal i e produktonan e dia ei, ok, e ta bai tin un special pa tur rònt di tur e tiendanan di Aruba Aloe na Aruba. E dòler ta bira florin e dia aki. E na lokalidat di Hato, ku ta dilanti EPB Hato, ta bai tin un evento grandi i no ta promé biaha. Ta bai tin planta i dekorá bo mesun mata di aloe, eksplorá e fábrika i museo, traha bo museo. Aloe Slime, Facing Face Painting, Little Tykes Play Toys, weganan lokal, kebe e muchanan tambe ta bon bini. Pinta y dekora bo banderin, tur esaki ta bai akompañá ku músika en bibo, entretenamento di Sudoi Cuero, baile sinta, Rincon Boys, Shine Music. Keme ta bai tin kuminda y bebida tambe pa tur hende ku yega einan. Keme bo ta pasa ful bo dia einan. Tambe Total Services Aruba ta selebrando e Dia Nashonal. Anto nan ta bai tin un yard sale. Esaki ta bai ta un otro yard sale ku nan ta pone pa e pueblo. E ta bai ta djasabra dieseis di mart. Hermano tin un post di nan no. Dieseis di mart pa ochor, ok, di mainta te ku dos or djatardi, Total Services Aruba, un kompania netamente Arubiano ta invita henter e pueblo di Aruba pa pasa na nan warehouse. Pa pasa na nan warehouse na Barcadera y cumpra productonan di limpieza pa cas na prijs super reduci. Te cu 50% di descuento ariba floor y surface cleaners, desinfectante, habon pa laba tayo, degreasers, basora, mop, detergente y suavizante pa haci laundry, accesorios pa haci limpieza y mucho mas. Mesora bo por probechá e dia aki djasabra, dieseis di mart, di ocho di mainta pa dos or djatardi, pa apliká pa trabou na Total Services. Bo ta bin ku ID válido. E dia aki lo bai tin kos dushi típiko di Aruba pa kliente i nan ta spera boso tur djasabra, dieseis di mart aya na Total Services na Barcadera. Kooiman tambe ta selebrá diesocho di mart i I tambe e evento diesocho di mart pa e ta bira dia diesocho di mart Kooiman ta celebra dia di himno y bandera. Scucha bon, diesocho di mart djaluna Trivia Word Hunt pa test bo conocimento di Aruba pa haya premio y chens pa gana un patio set. Show di auto clasico europeo. Snacks y cos dushi pa un y tur. 50% di descuento riba selecto Beb Barbecue Grill selecciona y 10% riba tur barbecue accessories. Ricibi un apron gratis cu compra di grill. Fun Miles cu su Wheel of Fortune. Musica di DJ Jeff. Ke men di nuebe or pa dos or dia 18 di maart, ok. Bo ta bo ta pasa y bo ta disfruta di ambiente cu ta bay tin. Tambe na cas di partido avp, Aruba ta nos cas, awe mas cu nunca ban celebra, ban cuid'e, ban uni pa duna e direccion cu e merece, trece felicidad pa pueblo atrobe. Y na cas di partido, lo bay tin Dia Nacional den ambiente di speransa y optimismo y nos lo brasa e compromiso grandi pa trece bek felicidad pa henter Aruba. Den ambiente alegria i devoshon, nos lo inspirá union i devoshon na nos sentimentunan nashonal. Dia Nashonal na kas di partido avp. Amigu i amiganan, bisiña i bisiñanan, uni na e kuna di un speransa nobo. Lo bai tin barbecue, hopi bolo i kos dushi, ambiente musikal i rekreashon pa grandi i chikitu. Wega di dominó, weganan popular, dino jump i hopi premio. Dia diesocho di mart, nos Dia Nashonal, Biba Aruba nos lo selebrá. Un kousa komun ta trese Aruba huntu atrobe. E ta sendo un lus atrobe. E bon komun pa un i tur. Dia Nashonal na kas di partido di dies or di mainta te ku seis or di atardi. Paskel, nos ta kontinua. Nos tin mas informashon pasobra prome ku mi sa si bo tin algu pero akinan nos tin Tear Balls. Bo sa ku minister bisa ku ta kobieu no? Kobieu, si. Segun e minister. Si. Men e e e e mi sa ki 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 mi no sa. Mi no sa kin por contesta bo ruman. Ami ta ingeniero, mi ta experto. Pero con tal cu nan a yama nos preocupa pasobra nan a haya petroleo pega na baranca y ora cu a bay nos a haci full un reportahe nan y ora busca drechi di gobierno, minister di medio ambiente a bisa Na, koe tu kobieu e ta ruman, kobieu. I en tin en ta wòri muchu pasobra e ke men ta na kosta pa nòrt, e ke men si kob bin bandi pa sùit aki, E ora. e ora e tin balor. Pero si ta bandi pa nòrt, ai laga e laba bai. E mes a koe tubu ku awa sushi di Bubali Plas manda pa nòrt patras di Lighthouse. Pa drenta lamá ke men nan ta bashando awa di Bubali Plas fis den e lamá pa nòrt. Pasobra bo ta kòrda nos a diskubrí nan ta manda e awa abou aki na Eagle Beach. Anto e ora nan a kohe rumbo dje awa, direkshon dje awa, nan di nos ta pòmp e mand'é patras ayá. Pasobra tin un liña di awa ku ta bai patras pa Tierra del Sol. Pa e yerbanan di e golf e golf course y awoki nan ta rek un tiki mas mand'é den un koko nan ta yama esaki ku druif anto mand'é lama den un pida habrí ku tin e trasnan y y awa sushi ke minister mes a zòrg pa mand'é awoki nos ta haya esakinan e trasnan esaki ta djis un tiki. Dos tirbols ku nan a trese, mi koleganan a kohe bin kuné den un napkin ki nan por mustra bo ku tin petroleo yega tras nan, pero E ta bira duro, no? Si, e ta bira manera, nan tin tirbols. Pero e ta bisa mi ku minister ke men ku no, ya e ta ko bieu e ta i i i ya e ta hasi manera ku pasobra ta patras, bani pa norte Aruba no tin muchu, e no tin muchu balor. Bo komprende? Si e bin pa sùit e ora e tin balor, pero ya. E tras tambe tin beach no. Pa Norte Aruba tambe tin beach. Pero nos a logra un reportahe cu e mandatario ariba e tematica aki pa e mes conta ki tur ta pasando y si e ta na altura di e situacion aki pasobra ora cu nos bisa nan cu nan ta na soño nan ta rabia. Sí. Y ta pesey e di cu no ta cu bieu e ta. E tin cu kite fi su lomba. Mi no sa y bo bisa mi di ki dia ta tampoco. Pero segun e ta kobieu e ta. Pero laga nos skucha E si ta reportahe. kobieu tambe bo tin ku hasié limpi, minister. Ke men, ki ki bo ke men? Si ta kos nobo so nos hasié limpi, si ta kos bieu no lag'é. E ta e ta afektá e beach tòg. Minister di medio ambiente bo ta. Ke men, nobo, bieu, akaso e tirbòl ta bin ku un fecha riba dje? Un expire date. Expire date. Ke Boneiru tambe por a bisa, no, ta ko bieu e ta. No, mester hasié limpi. I laga nos skucha e señor ministro su deklarashon. Sí, pa loke ta trata e oil spill ku a tuma lugá na Trinidad, esei nos a monitoreá e áreanan di nos kostanan atraves di ora e rumornan a drenta òf ora e señalnan a drenta ku el a yega na Boneiru i tambe na Kòrsou. Aruba tambe a bai di kódigo oraño pa asina kinanan ta na alerta di e susedido i kiko ta e impakto ku esaki por tini. Durante e dianan nos a raportá ku ta tin vários patch di azeta, nan ta yama nan tearballs, ku a yega na nos kosta i esakinan a wòrdu atendí ku nan, esunnan ku a laba riba beach a wòrdu atendí ku nan di biaha dor di e departamentonan konserní. Pero pa loke ta trata esun ku a wòrdu raportá djasabra último, tantu DNM a hasi e sondeo di pa loke ta trata Baby Beach te ku Vader Piet, esaki ta kai bou di DNM, di unda Vader Piet ta kai bou di maneho di FPNA te na e final di unda e área ku FPNA ta enkargá kuné i esun di djasabra ku a wòrdu reportá esaki ta kai bou di e maneho di DOW. Esaki tambe a wòrdu atendí kuné i loke a wòrdu konstatá ku esaki ta azeta bieu. Tin un SOP, dus un Standard Operating Procedure, i pa añasnan kaba e departamentonan ta hanter ku ora azeta ta pegá na piedra, nan no ta bai riesga bida di hende pa atendé ku esaki. Dus e azeta ku a wòrdu raportá djasabra mainta, ora ami komo Minister di Naturalesa haya e rapòrt aki, el a esaki a wòrdu konstatá. E departamentonan a bai, DOW a bai, DOW a bai, tambe representante di DNM tabata te presente i a konstatá ku esaki ta un azeta bieu pegá riba piedra i pa añasnan kaba, manera mi a bisa tin un Standing Operating Procedure, des un SOP, ku ta bisa ora e ta pegá riba piedra nan ta lag'ele, solamente si e ta riba beach e ora nan lo hasi esaki limpi. Dus e azeta di djosabra ta un azeta bieu i nos por a wak tambe di tur imagennan ku ya kaba e ta krak kibra, dus esei kaba ta muestra ku e ta un azeta ku tin hopi tempu kaba einanan. Den e kas ki si algo mester a sosodé mes ku berdad ke lei ekinana, tin un demanda ku Aruba por hasi? Ya, mi ta kere ku boso mes, boso tur por a tuma e komunikadonan internashonal ku a bini i pa loke ta esaki, esaki ta paisnan mes mester tin e standing operation procedure kon pa atendé ku esaki i esaki ta kosnan ku ora susedidonan aki pasa ta ta tratado internashonalnan ta dikta kiko ta e prosesonan ku mester kana. Esei pues ta Ministro Ursell Arends, Ministro di Medio Ambiente, Ministro di Naturalesa. E zeta ka yega banda di Natural Bridge ta zeta bieu. Anto tin, el a, el a siña un palabra nobo, SOP. El a mencion'é diestres biaha segun mi den e interview. Standard Opera, Operations Procedure. El a siña un palabra nobo, anto awor tur kos ta SOP. E SOP ta bisa ku si e zeta ta riba baranka, Anto ta lag'é. Bon, kua parti bo no a ripará ku tur e lamá ei, tur e beach ei ta na zeta? Ta ta te den studio nos tin nos tin tirbols. Awor bo ta bisa mi no ta riba baranka e ta. Anto DOW ku DNM ku ken? Want esei ta e problema, minister. DNM ta hinkando su mes i su boka den tur kos na Aruba, hasta ora dep tin ku duna un tereno, DNM ke ke tin sei. Anto loke DNM mester hasi me, mane esaki, zoek. Silencio total. Niet aanwezig. Pasobra esaki ta oké segun boso. Esaki ta oké. Awor bos tin bergwensa pasobra binticuater ora bai. Si nos no a bai, anto eri niun hende no sa, anto eri tur kos ta oké. Pero awor no, ta bieu. Awor bieu kiko? Bo no ta haci limpi? Bo ta bai haci limpi anto? Bo ta laga e asina ei? Ah, tremendo. Esei pues ta Ministro Ursula Arends. Pero nos a probecha ku nos a kombersá ku e mandatario, pasobra nos tin mas ku e papia kuné, bo ta komprendé? Anos no ta e tipo di medionan ku ta bai pa pone mikrofon pa skucha. Anos ta bai pa hasi pregunta. I ya kaba Glenbert Cruz ta pará ku su boormachine kla pa kumsa bora pa gas. Pero Ursula no kier. Awo. En sa kon pa defendé. En sa kon pa saka su, saka su kurpa. Bo ta komprendé? Pasobra Geoffrey Wever ta na, ta na fabor di eksplorashon, e ta kontra. Pero awo en ke bisa ku ta e ku Geoffrey. Dus awo ta bent'é ku ta mep ta na fabor, anto ya, ta mayoria. I'ma go with the flow. Meskos bia pasá. E matrimonio di meun sekso, pafó e ta bisa ku e ta kont, e ta pro pa pa hende muhé ku hende muhé por kasa, hende hòmber ku hende hòmber, ku e mesun derecho ku pareha heteroseksual. Pafó e ta bisa esei, pero di ministerraad nan ta bai nan ta bai den hoger beroep apelá kontra desishon di Korte Superior di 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 Karibe Hulandes. E ta klòp tòg? Bo ta karni of bo ta piská? Pero dor ku tin ambiente kampaña i bo ta sinti ku Raiz ku mep ta buskando ken ta hak otro i ken ta bai kai, pasobra tin un stoelendans manera bo ta mira, DJ Vibes ta para ku su dede riba e pòs. Asina e primi pòs, esun ku ta lantá, bo tin ku sinta i si no tin stul pa bo, bo ta out. Anto nos a puntra e minister riba eksplorashon di gas. Pasobra minister Glenbert Croes ta kla pa firma ku Armstrong Oil and Gas, anke ku ta gas ta loke ku nan a bisa minister ku nan ta sospechá ku tin. Tempu di Repsol di avp tambe ta di gas nan a papia, awoke trobe nan ta papia di gas. Pero dor ku ta politik, anto nan sin ku bring'é. Bo ta komprendé? Pasobra e koki lo ta bon pa mep i ta kere ku si eksplorashon tuma lugá, ku haña òf no, no. So tempu di Mike de Meza di avp, Repsol huntu ku Total a invertí ochenta miyon di dòler pa nan eksplorá. Anto pa kolmo nan hasi un wèl, nan no haña nada. Ta tin indikashon ku den e kuater otronan ta tin, nan nan dos a kohe un pleito, Total ku Repsol, so Total a bula afó, Repsol di no, mi stond ta bay saka un otro ochenta miyon dòler, anto el a disidí di walk away. Pero ta ochenta miyon dòler, no ta hopi sèn. Nan tin ku bin Aruba, nan tin ku hür ofisina, nan tin ku hür kas, nan tin ku kome, nan tin ku bebe, nan tin ku tin mas, e tin un desaroyo kuné. Ku nos komo pais no tin invertí un florin den dje. Nan tin ku paga. Nos a dicho nan oke pa nan eksplorá i si nan haña e petroleo ta di mi. Ta paga bo pa bo sak'é, pero di mi ta, ta di pais Aruba. Can't go wrong nan ta bisa, pero dor di politik nos tin ku bai bringa ku otro i en bes ku avp bringa ku mep, Awor ta Raiz ta bringa ku mep pa oil and gas. Ban skucha kiko Raiz tin di bisa. Ami ta kere ku unu, pa loke ta trata plataforma Raiz, desde nos inisio nos a papia i nos a para i ta parti di nos prinsipio pa loke ta trata derecho di naturalesa, kon nos ta atendé ku naturalesa. I mi ta mi a wak tambe kontroversia ku a wòrdu kreá atraves di boso plataforma i enfoke pa krea asina kinanan un insertidumbre ku tin problema den koalishon riba e tema akinanan. Raiz ta para pa protekshon di naturalesa i nos ta kere mas den energia sostenibel ku sigui usa fossil fuelsnan pa por krea energia i esei ta loke nos ta para p'e. Nos ta den un koalishon i kaminda ku mayoria ora ta trata desishonnan ku mester wòrdu tuma nos ta respetá e desishonnan di mayoria, pero nos plataforma ta kere mas ku e kambio pa loke ta trata kambio klimatikonan ku nos ta sintiendo e efekto i mi ta kere kambionan di e energia, e vishon pa energia tambe ta enfoká tambe pa bai logra na yega na energia alternativa, dus kual ta solar panel, turbinan di biento i otro metodonan ku por wòrdu usá. Nos a komprondé ku e teknologia ku ta bai wòrdu usá pa boramentu di gas ta unu tambe ku ta kuadra ku e aspektonan di naturalesa, pero esaki ta kosnan e Environmental Impact Assessment mester wòrdu hasí ainda i e ora einan nos por duna mas komentario riba e tema aki. Wak, nos a menshoné den e konferensia di prensa tambe ku. Ora ku Minister Croes a bin ku e inisiativa aki, el a bin kuné den Konseho di Minister unda ke tin ku bin kuné korektamente i nos a aprobá esaki pa pa kuminsá papia, kuminsá sondia, kuminsá eksplorá i e ta aktuando den kuadro di e, laat nos yam'é e aprobashon òf e mandato ku e tin di Konseho di Minister. Dus mi ta mi ta kere esei ta kanando un trayekto korekto i mas ku tin avanse e lo mester bin bèk e ora di Konseho di Minister i nos ta sigui deliberá i i disidí huntu kua ta e direkshon ku nos ta bai. Pero te ku awor mi ta mi ta mi tin ku bisa e ta kanando manera ku ya manera ku ya lei ta stipulá. Mi nos mester warda tur e dokumentashonnan pa asina ki nan prueba ku naturalesa ta wòrdu konsiderá, pero manera mi a bisa esaki ta desishonnan ku a kuminsá enkaminá kaba i tin sierto desishonnan ku a wòrdu tumá den Konseho di Minister i mi ta kere ku ta bon pa sonde e oportunidatnan tòg pa wak si tin gas of no, pero e metodonan mester cuadra cu aspecto di naturalesa y atende nos mes cu naturalesa no ta wordo negativamente impacta. Pero manera mi a bisa y mi ta ripiti, nos ta kere den energia alternativa, nos principionan di nos plataforma ta pa naturalesa wordo reconoci y su derechonan wordo reconoci y esaki ta cosnan cu nos lo sigui para p'e. Mm, mm, y bo tin cu keda keto pasobra asina ta bay. Bo tin cu Pasobra bo keda ta keto. minoria, ruman. Bo tin cu keda keto, mi ruman. Bo tin cu keda keto. Bo bringa. Bay bisa Glenbert den su cara no. Dicon na 24 ora bosan tin cu regla boso problemanan den cas. No a enseña bo nunca cu bo no ta saca bo vuile was pone pafo. Paso bo ta mira Glenbert den ministerraad. Glenbert a bay Washington siman pasa. Abo mester duna ok pa bay Washington pa papia riba e kon aki toch? Pero bo ta bay di akuerdo den, anto pafó bo ta bin tira un skòp, du al sòp. Pasobra tin un tin un opshon, no? P'esei mèrdia por ehèmpel, tur mèrdia na final di nos notisianan mi ta bisa bo, bo tin un opshon pa bo skucha i mira otro notisiero. Mi ta gradisí bo pa ta wak nos. Awor, Ursel, bo tin un opshon ku si bo bisa mi no ta di akuerdo, mi no kier eksplorashon di gas, Bo ta walk away di e gobierno. Pero bo por keda den ministerat, anto bisa, ah no, pero Speed cu Patrick ta mayoria, nan a vota, ya ami ta contra, eigenlijk nos ta pro come cu alternativa, Energia alternativa. energia alternativa, pero ya mep ke bay cu petroleo, ya, ya. Tene ruman, mi ta bolbe corda bo, Wancho Everts, minister presidente di Corsou ta bisa, den cas di hm, no tin señorita. Bo ta den ruman. Pa como bo tin opcion pa walk away, pero bo por keda den hunga rol, anto den den media riba 24 ora bo ta bo ta sali eh no mi ta contra, pero Style go with the flow. Bai bisa Glenbert den su cara. Pasobra ora bo bis'é, nan ta bisa bo tin porta y tin bentana, sali. Y nos a tende tambe cu Elmar ta bay stop cu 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 panelnan solar tambe pasobra e ta bay kibra nan negoshi. Ki men. Bonito. Pa bo comprende con e koki ta bayendo Ursel, energia alternativo. Hm? Pero ta kibrando e negoshi, pero bon wak. Pero por lo menos papia di gas. Barato. Nos tin un tris, nos tin un noticia un tiki fastioso kinan pa anuncia cu tristesa directiva y miembronan di OPA ta participa fecimento di su ex presidente señor Jose Figaroa. Directiva di OPA ta desea famia di e fayecido hopi forsa den momentonan dificil aki. Acto di entiero di señor Jose Figaroa Ta tuma lugá djaranson diestres di mart dos or pa kuator e lo ta na Aurora Funeral Home. Ku señor Jose Figaroa sosegá na pas i nos kier a manda palabranan tambe di forsa na su yu Jose Figaroa ku ta sindikalista di FTA. President di FTA. I hopi forsa tambe na dje den momentonan difisil aki. En segun mi su tata tin un bijnaam, die men Joker. Sí. Y segun mi e tata director di censo pe pasa y el a keda presidente of tabatin electoral raad pa hopi aña. E, pero el a haña confronta un reto cu su salud y el a fallece, pa cual nos ke un bes mas expresa palabra di condolencia na famia Figaroa. Mientras tanto na reaccion drentando, integridad, esaki ta loke bo ta yama integridad, principio bo tine o bo no tine. Sí, i, i Minister Ursel Arends a siña nos ku bo mester ta íntegro. Bo ta kòrda ta pará abou na e, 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 e vuurtoren. Lighthouse. Lighthouse. Anto ke men, hasta ora e lus no ta riba bo. Ah, ke men den ministerraad boso ta paga e lus. Ora di tuma desishon di oil and gas, ora di tuma desishon di matrimonio meun sekso, ora di tuma desishonnan ku ta fèrfero nan ta bisa na Kòrsou, boso ta yama Claudius Philips? Laga mi sa, mi tin su number, ta mi amigo ta. Boso ta yama Claudius, Claudius ta para den e porta di bestuurskantoor di Cocolisio bou, ta bisa, Mi kier bo paga e lus. Paso, unda bo ta ta? Unda bo ta ta? Bo ta di integridat, pero bo ta bo ta mei di e koper. No ta mi. Ta ta pone mi kòrda ora ora ta konta bo di mi mama. Ora mi ora nos bringa na kas, mi mama ta bin ke faha lorá kaba. E ta bisa, Ken a kuminsá? Andrei ta mustra riba Patrick, Patrick mustra riba Andrei. Na final tur dos ta esla. Pero paso komo yu hòmber bo no ta bia nada. Ami a kuminsá. Ken ta bai bisa? No ta mi. Awor, minister a ta tuma un desishon, awor bo ta sali bisa, no, ta mayoria disidí. Ta ki tipo Me relashon? aunke bo ta kontra. Ta ki tipo relashon También bo bo ta, tin? bo ta aseptá. Tende, boso ta kasá. Esei mi ke bo komprendé. Mep ku Raiz a kasa den un gobièrnu. I den matrimonio tin kosnan ku ta bai bon, tin kosnan ku ta bai ménos bon, tin kos ku abo gusta, tin kos ku abo no gusta, pero dor di bo ta bo ta kasá, bo tin ku asept'é. I bo ta bisa bo kasá, ey, aseptá di mi tambe, mi tambe tin mi mankementnan. Pero ami bo bin pafó hopi bisa bo, no, tal kos esei nta mi ta mili, ta mi kasá, nta mi, ami ta for. Ta ki tipo di matrimonio boso tin, hòm? Boso ta zona mi manera boso na final di boso matrimonio, ruman. Pero papiando di matrimonio, e segun mi tin un, mi mi sa kon mi ta bis'é, paso nos oudiensia hopi biaha ta hende grandi, pero Laga mi usa un palabra ingles ku mi audiencia ta bay comprende. Segun mi tin poko kuent di baisai den e koki, bo sa tin poko kòrtamento di horea. Paso, laga mi splika bo, no. Anos ta papia ko kaya kaya. Kòrda bon, aki notisiero kin tin koi nèchi ku protokòl. Nos ta bisa papia ko kaya kaya. Anse Henriquez, ku tabata eks koordinador di Rudy Cruz, awor ta traha na Warnos Costa, mepista del alma, aktivista, biba na Sedimep. E ta manda un voice note bisando ku Geoffrey ta ta negoshando den sekreto ku mep. Kòrda bon! Un ta Speed Andrade, un ta Patrick Pascal. Nan hende ku nan hende ta manda bisa den e chat group di mep ku ey, ku ta hopi delikado no, si, ta un kos sekreto no, liderazgo ta papiando ku Geoffrey ku ke. Awor, e ku a blow out el a bai riba bintikuater ora, shen 92 mil hende ta mir'é. Anteori Edmond, ku ta e Otro e eigenlijk e informashon, PR di pero mep, no a ta sali bisa, Aha! No, hehehe! No, nos ta pone un trampa! Nos ta pone un trampa! Anto bintikuater ora kai den dje. Hahaha! Edmond, esaki ta un trampa. Esaki ta manda boso ta. Esaki ta mandá. Pasobra kiko mep ke logra ku si tin otro partido ta negoshando ku Geoffrey, nan ta stroba par'é i e kos e logro di mas grandi kousa un problema entre Ursel ku Geoffrey pa por fuel un problema pasobra tin kaba. Kòrda bon, oil and gas ta uno. Tin diferente asuntu ku bo ta mira e awoki ke bin ku un fish farm. Magina bo, un kompania djafó ke bin koi un pida tereno di riba lamá, anto ser'é pa nan por kultivá piská den dje. Anto e kompania ta organisá e reunion ku tur partner di gobièrnu, tur otro departamento i tambe ku, komo ta yama hende ni? E fundashonnan no gubernamental. Dus Milton Ponson, ke hende na Stinapa, Stimaruba, tur. E ta organisa e reunion no na oficina di ATIA, no na Camara di Comercio, no na Renaissance, no na un hotel, no! E ta organis'é den Daisy, den departamento di Economia, cu ta di Geoffrey. Anto Ursel ta sali bisa, no, mi a haña cinco advies di Directie Natuur, Directie Scheepvaart, tur su tur su departamentonan. Claro, e doño tambe, mi ta kere Greg Peterson no ke. Anto eri no, tur ta negativo, cinco ta negativo. Ke men su ministerio ta contra. Anto Geoffrey ta voor y e reunion a tuma lugar den oficina di Daisy. Come on, bo ke bisa mi ku boso dos ta bon ku otro? Hermano, bo ke pinta un kop pafó, pero nos ku tin hopi mas kaya polítiko ku boso ta komprondé e mensahenan aki bon bon. Pero den enfoke nos ta duna komentario, pero nos ta laga nan papia tambe manera bo ripará. I mi tin ku bisa bo ku Geoffrey di ku e no ta negoshando ku mep. Awor ami ta pidi bo please, mi ke pa bo kere Geoffrey. Dikon? Ami ta yui reshershe. Geoffrey ku Evelyn ta ta huntu na Hulanda, na Bruselas. Evelyn no mester a bai. Eigenlijk. El a bira, el a haña un funshon di òt El a bai tras di e plaka. Pero el a bai tras di dieskuater miyon euro pasobra mep ke claim e plaka. Aunke ta Geoffrey logr'é. Geoffrey huntu ku señora Maria Dijkhoff Pita, di Daisy. Ta un kos di hopi aña kaba ta andá. Pero nan a bai pasobra e plaka mester bai pa futura. Pa famia. Henter famia tin ku keda ku trabou. Pero Europa bisa nos no ta duna niun fundashon plaka, nos ta duna gobièrnu. Ke awo nan ke bai lanta un dienst nobo, aunke ku tin personeel stop segun mi, pero nan ta bai habri directie, ku e mi nòmber? Innovatie. Directie Innovatie. Nan hasi nada nada. Nan ta nan ta un think team, un think tank. Un think tank ota kiko ta un team di ku ta ku ta pensa riba kos ku mester hasi pa Aruba i nan hasi nada. Pero si bo ta famia di Evelyn bo tin trabou sigurá. E nan sigur sigur. Anteori e awor el a bai p'esei pero bo ke bin bisa mi Speed ta manera ku mi bai bisa Speed ku mi a biaha por trabou na Bogotá pero nos no topa otro nan. Bo ta komprendé mi ta buska un manera di top'é, tòg? Awor, Geoffrey ku Evelyn ta den meu hotèl na Bruselas, pero nan no a papia di politik. Ursel, keré, por fabor! E ta bisando bo, bo tin ku keré! Ful e biahe den avion, business class, nan no a papia. Evelyn ta wak e bentana pa sùit, anto Geoffrey ta wak e bentana pa nòrt. Nan no a papia. I ke men Ursel, e koki ta den bo kara, ruman. Pero bo no ta mir'é, pero bo sa ku tin, nan ta bisa e siegonan di mas grandi ta esun ku no ke mira. Pero Geoffrey konta mi ruman, ba sinta na mesa ku Evelyn òf no? Konta nos e kon manera ke ta paso no ta Speed, no ta Patrick, ta Ans Henriquez di mep a bisa Ku bo ta bo ta sintando den sekreto ku Evelyn, anto e koi eigenlijk no mag, pero konta nos bo banda di medaya, so nos sigu skucha abo tambe pa Kaminda bo ta kaminda bo sa ta, Ursula no su wowo no ta yega. Pero Ans si ta tei, Ans a lur bosnan, ke men konta nos kiko ta bo banda di medaya. Ami ta kere esaki ta un hilaridat pa loke ta mi ta bisa e tipo di rumornan ku ta koriendo rònt. Loke nos ta hasi ta nos ta brush nos shoulder pa e tipo di kosnan aki nan. Nan no ta afektá nos di ningun manera. Ayera mainta mes nos tur tabata huntu na Magashina na Koyari tabata fèrf pega logo. Dus nos ekipo semper a sali komo un ekipo uní. Nos ekipo ta sólido dus nos no ta para keto pa e tipo di rumornan aki ku ta purba di krea insertidumbre den komunidat. Esaki no ta bèrdat, pero Minister Wever tambe ta kinana i mi ta kere bo por puntra su mesun persona tambe. Pero pa nos esaki ta un gewoon tipo di hilaridat. Mi ta wak otro miembronan di prensa ta koye e rumornan aki, hasi uso di nan, hasi mas spekulashon, pero simplemente esakinan no ta bèrdat. No, ya, pa kuminsá e notisia no ta notisia bèrdat. Ya, mi a les'é tambe. Primer a bin un voice note, mi a skucha e voice note, despues a sali un artíkulo. E no ta, e no ta bèrdat, e no tin ningun base di realidat su tras. Dus, si ei ta e, ban pone e respuesta ku mi a duna esnan ku a puntra mi si ta bèrdat, mi a bisa nan e no ta bèrdat. Dus ya, mas ku esei mi no por bisa, no tin e tipo di kombersashonnan andando ku ku partido mep. Dus, e e no tin, no tin nada mas pa agregá na esaki. That's it. Minister, Kaya ta papia ku bo ta tin reunion skondí ku partido mep, dus minister bisa ku esaki no ta bèrdat at all? No, niun reunion skondí ku partido mep. Absolutamente no ta bèrdat. It just not ta bèrdat. Hermano, duna tempu tempu. E video aki ta bai haña un lugá speshal den nos file. Unda ku Urs, minister Ursel Arends, e kos ta un hilaridat. Ey, pero, pero, pero Ursel, pa ora dump truck dal bo ta lat. Paso, Ursel. Of ora bo realisa, No dump truck a worry dal bo ku kaba. Ans Henriquez su kaya ta papia. Paso Ans ta manda dor di mep pa bisa koe. Paso e ta bai bisa su mes. Pero Ursel. Laga ami bisa bo. Kaya ta papia ku tin mas partido ta papiando ku Geoffrey. No un, no dos, mas. Ke men e homber ta e tin un e tin un man bisa poko dia e tin un brand e mes. Dus Geoffrey Wever no tin mal nomber komo minister. Klaro, ma e bis'é su dilanti den enfoke, su promé bishita, i mi ta bolbe ripitié, nan a dun'é un pretpakket. Ki pretpakket bo por hasi muchu fout. Bo ta komprendé, ta minister di finansa, minister di hustisia, minister di enseñansa ta. E, e pakket ku ta tin, el a logra dos kos, el a drecha Columbusstraat, el a dura 12 luna p'e i el a pone un plaza. El a bin ku tres, sinku parkeerplaats nobo ku el a fia fe brenchi me. El a logra algo. En ta muchu, pero el a logra algo. Mi tin ku dun'é kredito tambe pa e hecho ku e ta pusha varios proyekto ku no ta kai bou dje. E mester, e mester koperashon di dep, di DOW, pero e ta pusha. Dus mi ta. Promé ku, promé ku Prome ku Geoffrey, Geoffrey a traha pa, Geoffrey a traha pa mep den den Arulex Building. Arulex Building. Pero prome ku Geoffrey a bira mep, Urso ta mep kawa. No, Urso ta mep semper. A teki, wak. Unless ku bo bisa mi ke koki no ta berdad, Urso. Hasta dia bo hasi aña, e bolo ta gel ku kora. Mi ke maki mas mep ke esei. Alegria. Mas mep ke esei, bo no por ta. I bo no por ta mas mep ku nunka pasobra Dia ku nan invitá bo, Marisol ku ku Miguel a yamá bo, bo bai topa nan na Starbucks na Palm Beach, bo no a presentá pasobra des e e kos tabata hesir kaba, e deal tabata on. Awel a gami bisa bo, Urso, ni dia Lalo hasi aña, Glembert, Gisette ku Juni nan ta haña un bolo asina aki. Ke men abo ta mas mep ke yunan di Betico. Masha, mi imagina bo Speed basi aña nan abo un bolo asina aki. But e Anos. Patrick a bisa no, ni Gisette, Ni Glembert, ni Lalo ku ta yu di Betico ta haña un bolo asina aki. Abo tin un lugá speshal den mep. Anto wak koe ta kuminsá no. Masha espesial pa bien mep. Mi dije, men, ruman. Lag'e nèk ta bisa na Kòrsou. Lag'e nèk, oh, mi ta bisa ora koe. Mira, ta bien, bo por ta mep, pero bo por ta dje tanto mep. Ma mep ku Nel. Oh, bo mi ke e Nel ta keda chikitu pa di bo. Pero en todo kaso, Ursel, esei ta bo pasado, awor nos ta bai kere bo ku bo no ta mep mas. Awor bo bira partido nobo, bo partido yama Plataforma Raiz, ke men bo no ta mep mas, den pasado bo ta mep, awor bo ta Raiz, awor den e kaso aki bo tin bo kolega ku su kaya ta hot pasobra tur hende ta pidié i mi ta sinti abo ku e konstant tin desishonnan ku ta konfliktivo. Anto ta hopi duidelijk ku bo standa den boso last lap. Mane ora mi mira abo ku Ursel ku Geoffrey ta mane ora mi mira Marlon Pieters ku ken señor e e ex ke sai Harold ya. Polis di Aster Aster Marques. Ora bo mira señora Aster Marques ku Marlon Pieters den karnaval ta un señal ku parada pasa. Pasobra nan semper ta bin despues di last lap ku e e truck di Selimar pa hasi limpiesa. Ke men Ora mi mira boso dos ki, mi ta mira Aster ku Marlon kaba. Paso, ta den les lep boso ta, boso kuminsa pleita kaba, kuminsa bringa ku kiko, ku mep, ku ken, ku ta. Trankilo, awor bo a bisa ku ta un hilaridat, ke men e video ei, mi ta bai ward'é speshal den nos file. Paso mi ta garantisá e pueblo ki un dia e video ei ta bai tin balor ora ku Geoffrey anunsiá ke ta bai ku otro partido. Mi ta bai pas'é. Ey, e ta bai kontra partido. Hey, kaya ta hilaridad, hilaridad. Ok, ta bon. Suave. Pasobra esaki ta tipo di accidentnan ke e auto ta dal bo bai y bo no ta mira number plate mes. Bo no sa si ta auto, truck of train of tram a dal bo. Pero keda pendiente, e ko ta andando y mi ta sinti si ku bo mira e entrevistanan aki ku tin un tension den gobernacion. Esaki ta loke nos a purba splica. Tur tempo ta tin, pero awoki no, nan, mi ta sinti ke dos partidonan ta buscando un tension kada bia. Y Kada bia ta bira algo mas, e ta birando pió y mi ta bisa bosan tambe, poko dia mi a tira mi speech, mi a bisa avp y mep ta mal pará. Su e meun dia nos a bai come cu dos integrante di avp, bo sa cu mi ta amigo si no, a come nan cuminda y nos no tin problema personal. Pero mi ta kere ku e komunidat i nos oudiensia ta apresiá ku nos ta bisa kon manera ke ta. E ta hasi doló tin biaha pa nan, oke bon. Ora mi bisa ku mep ta malu, bo ta hari. Pero mester realisá ku mester bin un kambio drástiko entre boso dos sí. Pasobra obviamente boso dos kada biaha ta forma òf e gobièrnu boso so i e último añanan den koalishon. Pero e ta dos forsanan polítiko di Aruba. I mester bin kambio, ma duna un splikashon den mi artíkulo, bo mira kuantu voto a bai pa otro partido ku no ta avp ku mep den último elekshon, e ta grandi. E ta surpasá. Awe den parlamento, si bo koi e e diesun asientonan kontra e e nuebe e dies otronan, e dies otronan tin mas voto ku e diesun asiento. Ta dor di e konteo di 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 restzetel etsetera bo tin diesun. Pero e ta un mensahe, mi no ke pa boso rabia no. Pero boso mag rabia, boso rabia ta gratis. Pero e ta pa boso realisá ku no ta ami, e komunidat ta mandando bo un señal, anto bo tin ku get e señal. Si bo no get e, bo ta. ta bai pèrdè. I mi a duna ehèmpel ki ta pasando na vários pais rònt mundu kaminda ku e komunidatnan no kier more of the same. Nan kier otro tipo di gobernashon mas pragmátiko, mas nobo, por ta mas yòn, pero mi no ta kere ku ta edat e asuntu, pero e forma mester kambia. I no bin ke un tópikonan tradishonal, meun ko hende no kier. Pa kuminsá, 15 por shento di pais keda sin vota último elekshon. Esei ta un mensahe pa bisa bo ku ni esun ni e otro mi no ta interesá den politik atòl. E grupo ei nos tin ku zòrg pa bira ménos. Pero si nos sigui ku e polítika tradishonal, e grupo ei ta bira mas. Na Hulanda ta masha ta hopi ménos hende ta partisipá den elekshon. Bo ta wak Hulanda ku tur nan boka grandi, nan no por konvensé nan meun pueblo vota pa nan. Anto esei ta un kos ku nos no mester yega aki na Aruba. Ku tur e 15 por shento di hende ku no vota, ainda Aruba ta un di esunnan di mas haltu den Reino. Pero nos tin ku zòrg pa nos want'é mas haltu. Awe nos a invita un otro lider politico, nos a tin diferente den ultimo dianan aki, ultimo nos a papia cu hopi di nan, bo a caba di mira Ursula Arends y Geoffrey Wever den un entrevista cu nos, pero nos a invita, nos a invita señor Miguel Mansur di Accion 21 pa ta cu nos un rato. Mi prome pregunta y mi prome critica. Amigo, bo ta ausente. Ki ta pasando? Bo ta malo? Bo ta hopi na Colombia? Tin algo cu pueblo mester sa? No, nos den cha nos a disidí ku nos ta vòlg e vakansi di skolnan. Anto tin biaha e vakansi di skol di skolnan públiko i skolnan privá ta kai un tiki diferente. Otro aña nos tin elekshon òf mas promé i esei ta un momento ku tin hopi preshon ariba polítiko. Mi tin dos yu chikito, dus tur vakansi ku nan tin aktualmente mi ta probechá bai ku nan pasobra mi sa ku otro aña no ta bai ta posibel. Nos realmente ta den e proseso di kuminsá repasá e plannan, prepará pa próksimo elekshon. Tin hopi kambio interesante biniendo. Boso mes a kubri basta kos. Dus realmente awor aki mi ta kere ku nos tin tres aña aden, bo tin un mihó bista di kiko tur mester sosodé pa kambio. I un kos ku mi ke alertá pueblo pa ta tin politikonan ku ke gana elekshon i simplemente sigui ku e mesun kontinuá ku e mesun administrashon. Nos mester di un kambio di sistema. E nos sistema no ta funshonando mas. Dus einan realmente enfoke ta, dus kiko nos ta trahando riba? Nos tin diferente inisiativa di lei, nos ta wardando riba SVB pa manda pa Raad van Advies e lei di ouderschapsverlof ku nos ta duna mama i tatanan mas tempu ora un yu nase. Nos tin un modernisashon di e. E kiesverordening, e leynan electoral cu ta cla na april. Dus nos ta purbando di haci cambionan cu nos ta kere cu nos tin un chance na. Y obviamente sigui conversacionnan cu candidatonan nobo. Pero realmente awor aki ta e momento di strategia. Obviamente e situacion den gobierno. Ya den cierto sentido algun hende ta bisa gobierno a cay caba, nos ta wardando pa nan hacié oficial. Bo tin diferente candidato, algun cu na mesun partido, algun cu ta shop rond. Dus e ta un momento interesante. Mi ta ta, e siman ca pasa mi ta ta haci e demografico Arubiano, dus pa e proximo eleccion. Proximo eleccion ta bay ta uno interesante pasobra ta e prome biaha cu e boomersnan y esnan mas bieu no ta bay ta e mayoria. Entre e baby boomers y e silent generation, esnan mas bieu cu e baby boomers, nan ta bay ta 26 por ciento di electorado. Esey ta e mescos cu e millennialsnan. E millennialsnan tambe lo ta 26 por ciento di electorado. Gen X lo ta 30 por ciento, e grupo mas grandi. Y E ta ki aña pa ki aña? Mucho di cuanto aña? Gen Uy, X. Mi ta corda fe cabes. Gen X, anto, segun mi, Esun cu te vota di prome bia. 24, no, esun cu te vota prome bia ta Zoomers, e Zoomers. Gen Z. Nan vota caba, e proximo eleccion nan ta bay ta 13 mil. Dus entre e Gen Z, e Zoomers nan y e Millennials nan, bo tin casi 39, casi 40 por ciento. Dus sigur nos tin oportunidad pa sigui wak mas cambio. E ta un momento interesante tambe ma wak e voice note cu a sali y Geoffrey ta desmenti esey. Sigur lo sorprende mi si e no ta teniendo. Bo papia cune? Ami no a papia cune, nos tin un lunch pendiente, no pa politica si, pero pa maneho economico. Y esey e tema no ta bira pa mesa di ora? Wak, e ta minister di un gobierno, ta hopi delicado p'e pa bisa abiertamente cu e ta Mi ta bay cu otro hende. Of cu e ta teniendo e conversacionnan ey. Lo sorprende mi si cu e no ta teniendo conversacionnan y mi ta kere e voice note cu a leak ta un chance pa e test the waters. Dus e voice note a leak e ta bay haya reaccion di su votadornan kico nan lo pensa si en berdad e bay cu mep. Mi ta kere esey lo ta fin su fin politico, bo no por lanta den un partido manera Raiz cu bo ta bay contra politica tradicional y despues caba riba un lista tradicional. Awor mi ta corda e prome epco cu nos a bay na na. na Boneiro e tabata Statenlid ainda y mi ta acorda den conversacion el a bisa cu ya e Henrique ta su mentor, dus e tata di Evelyn ta su mentor, dus ta ta dificil pa e bay cu un partido manera avp por ehempel pasobra lo ta un traicion grandi. Wak ami ami personalmente mi ta gusta Geoffrey e tin un personalidad hopi amabel, e ta un likeable person, pero e tin hopi splicacion tambe pa duna, dus e con nan a forma gobierno cu mep sin papia cu e otro partidonan pa e por bira minister, e e tin cu bay splica pueblo Pakiko esei ta e mihó desishon i pasobra nos tur sa e resultado djesei. E mi tata na e e dia nan a inaugurá e asera aki banda komo Plaza Comercio dediké pa dos persona, anto ku e ta gaba ku esaki ta un muestra di gobièrnu su dedikashon òf pa renobashon di Oranjestad. Mas i mas tienda ta serando riba Calle Grandi, ta ta un bergwensa un persona di su kaliber bin dediká un asera na dos komersiante, kada un di nan riba nan mesa kontribuí mas na desaroyo di pais Aruba ku kualke minister den gobièrnu. Dus mi ta haña ta ta un oportunidat, un missed opportunity. Realmente nos ke wak kambio, nos ta wak nos ta wak e hopi di e mesun mensahe ku ta deskonektá di realidat. Minister Arends. Bo sa, mi no te, mi no tin nada kontra dje, e ta un nice hende, por ta el a drenta politica ku bon intencion, nan ta ta masha kontentu kuné na La Quinta, niun hende ta kontentu kuné den politica, dus mi ta spera e trek su konklushon i bai bek sektor privá. Politica no ta pele, nan a gulié, kome bibo, skupié, sak'é afó, hasié di nobo, di nobo i e ta keda hari sin sa. E obviamente Partido Raiz ta den problemanan grandi, nan no por hustifiká hopi di nan logronan nan no a logra i mep a hasi desasí ku nan manera nan tabata kier, nan a. Ya, nan a traicioná nan mesun principio y nan mesun balornan. Si mi mester bisa e bar semper ta mas halto pa e partidonan nobo, pero mi no ta wak ariba ki base nan ta bin bek. E maneho di desperdicio nunca ta ta pior den historia di pais Aruba. Airways a di ta mes mal pará cu e tabata ta dia nan a sinta. Minister Wever hopi bia ta bisa, Wak, pero nos no tin placa, pero abo ta minister di economia, ta bo trabou crea fondo, cambia e sistema economico. Hasi loke esei pa krea fondo. Dus e no ta ku bo ta wòrdu eligí, bo ta bira minister, anto bo ta yega ku un teblachi ata e plaka bai gast'el. Bo tin ku krea e fondonan tambe. Dus nos ta spera ku nos ta wak mas kambio. Mi ta kere tin hopi partido nobonan lantando, eks politikonan di diferente partido ta, ya, buskando un kas òf lantando nan mesun partido. E kòrda pa bo yega un asiento bo mester di 2722 voto. Dus E no ta fácil, cada voto ta difícil pa gana. Dus i mi ta spera cu nos no gaña nos mes cu un persona of un partido nobo ta suficiente. Y esey ta mi ta inclui mi mes esey. Nos mester di mas cu un un politico nobo of un partido nobo, loke nos mester ta un cambio di sistema. Y pa bo haña un cambio di sistema bo mester di politiconan dispuesto di realmente ataká e sistema i tambe ta dispuesto di por ta sakrifiká nan karera polítiko pa nos logra e kambionan. So loke mi ta wak riba hopi polítikonan ta enfoká si esaki ta bai kostá mi voto próksimo elekshon sí òf no. Realmente bo trabou ta pa enfoká ku bo ta krea un mihó mañan pa pais Aruba. Dus sin bia mi ta bisa hende nos mester di un par di kamikaze politicians ku nan ta dispuesto di sakrifiká nan karera polítiko pasobra algun di e desishonnan ku nan mester bai tuma ta difísil pero a largo plaso e ta benefisiá ful e pais. Nos no ta wak sufisiente djesei desafortunadamente. I un polítiko ku nunka a tuma un posishon kontroversial ariba algu ta un polítiko ku no ta bai logra kambio. Despues di elekshon ora bo ami tin bia mi ta yama nan pirania, dus hopi bia mi mawake den ret, mawake den rais, nan ta kere ku nan ta yega, tur hende ta bai hasi lif, nos ta bai yuda bo, no ta asina. Bo ta sinta e partido bieunan ke mata bo, nan no ta bai koperá. Pero bo ta wak hopi debilidad. Partido mep por ehempel nos ta wak den e fraccion den Staten, un partido realmente sin conocemento y sin capacidad. Ora nos wak algun dje ministernan ta e mesun storia. Dus mi ta sigur cu nan lo purba papia cu minister Wever, cu minister cu Ryson Santos Nascimento pa purba trece poco capacidad y conocemento na e partido y pa nan lo ta algo positivo awor aki nan tin un Nan ta leu di ta digno di e partido di nan fundador. Dus nan tin hopi trabou pa hasi pa purba recuperá esei. Si nos wak partido avp, mi no ta kere ta pasando dor di su mihó momentonan. Bo no por bai atras 10,000 voto na 2017, 5,000 voto na 2021, despues di ta cuatro aña den oposicion y pensa bo por bin bek e mesun dinosauronan ke mesun mensahe. Por ehempel, nos ta hisa edad di penshun. No tin un mata di placa. Nos a hasi un estudio, si nos ta bai hisa edad di 20,000 penshonado pa bai hisa nan penshun te cu minimumloon, por ehempel, Bo mester di doshen mion florin extra pa aña. Nos tur konosé nos presupuesto. Bo ta bisa, ok, mi ke hisep sinkoshen florin sikiera pa aña. Mi ta kere esei ta hustu. Einan bo mester di un shen mion florin. E ta haalbaar. Pero e ta haalbaar si, por ehèmpel, bo aseptá e raft i bo baha bo gastunan di interes. E no ta haalbaar si bo ta para kontra e Rijkswet, anto bo ta dispuesto di bai tira treshen mion florin afó. Dus realmente mi ta spera ku pueblo sea crítico y ora un político, dus e populismo ciego cu a hiba na ruina no ta bay scapa nos pais. E Abuso di poder, korupshon, nepotismo ku bo tin polítikonan ta básikamente drenta einan pa sirbi nan mes, nan famia, nan sosedornan, no ta bai hiba na na progreso na nos pais i esei ta loke nos a wak den e último seis añanan. Awor ki nos ta den un situashon ku un tersera parti di kasnan, di ogarnan na Aruba ta bou awa. Mi ke kòrda tur nos tin un ekonomia di 6.8 bion florin pa un poblashon di 107.000. No tin pakiko tin pobresa na Aruba. Pero e tamaño i gasto di nos sektor públiko mester baha, nos mester laga ekonomia funshoná. Por ehèmpel, Minister Wever bin presentá su plan pa kombatí ekonomia informal, loke nos ta estimá na 19%. Riba 1.25, 1.3 bion florin ta ekonomia informal. Gobièrnu ta perdiendo un, ya, 250 mion di florin entradenan. Anto e promé kos riba nan plan ta un marketing campaign pa konsientisá e trahadó ku si nan no ta registrá na SVB. Mi tata na e presentashon di International Organization for Migration, di venezolano indokumentá so bo tin 4000 trahando, dus un marketing campaign no ta bai yuda nan. Dus, pero trata e e situashon di esnan indokumentá ta muchu kompliká. Of nan no ke kima nan dede kuné pasobra por ta ta bai kosta algun voto aki of algun voto aya. Dus mi ta wak un falta di disponibilidat pa realmente tackle e hard issues i traha riba e asuntunan berdadero ku ta enfrentando nos pais. Bo no por tin 4000 hende trahando sin akseso na sistema finansiero i pensa ku bo ta bai kombatí e ekonomia informal. 2000 di nan ta trahando bou di minimum loan, dus espesialmente pa rubianonan di ménos rekurso e ta un preshon hopi halto ariba nan mes. Nos ta wak e hotelnan falta hende. E hotelnan tambe por hasi mas pa atrae hende, nan por hisa salario, nan por, semper nos ta wak ku falta di transporte i falta di kuido di mucha ta e opstákulo mas grandi pa mas hende, spesialmente hende muhé i hóben drenta merkado laboral. Si bo ta un kompania di mas di sinkuenta hende bo por ofresé daycare on-site i mi ta kere esei ta algu ku e hotelnan tin kapasidat pa. Dus nos mester kibra e modelo ku ya e hotelnan mester di mas trahadó barata, dus ban importá hende djafó, miéntras nos ta sobrepopulá kaba i nos infrastruktura no por karga mas. Dus. Tur e kombersashonnan aki bo ta bai trapa riba pia di sindikato, bo ta bai trapa pia riba gremionan komersial, bo ta bai trapa riba pia di algun di bo sestonadornan òf bo achterban, pero pa e pais progresá nos mester tene nan. I te ainda mi no wak sufisiente hende pushando e e puntonan ei. Pero mi ta kere e desaroyonan ta interesante den politika. Nos ta wak Herlin ku Ryson Nan ta koe otro ku sla den oposishon. Misa, misa. E pidi mi no ta komprende e logika. E ta jammer. E buki ku mi no a lesa. E ta jammer pasobra e prome aña den Staten mi a traha hopi bon ku tur dos. Mi tin un bon relashon ku tur dos i realmente nan por ta komplementando otro. Mi sa ku kada un a disidí di koe un diferente rumbo. Kada un tin un diferente panorama, nan tin diferente sostenedornan, nan tin diferente sponsorsnan, dus por tin biaha no ta ni nan desishonnan, pero kisas ta desishonnan di nan sponsor ta hiba nan un direkshon òf otro. Pero e ta yamer, nos ta den un situashon tiki rar ku bo tin miembronan di oposishon ta atakando otro miembronan di oposishon, pero al final i bo tin miembronan di koalishon ta atakando nan partnernan di koalishon i ta menasá nan ku karta. Dus, p'esei tin hende ta bisa gobièrnu a kai kaba, nos ta wardando e Pero fecha. abo ku tin den, Miguel, splika mi boso bo ta den cha i mi sa ku bo no mag papia kone ku ta sosode den cha, pero mi ta kon bai tira algu pa dilanti. M'a komprondé, kaya ta papia ku na na defensa di Misha den e situashon di e e ultimo kaso ku no a presentá, ku el a pidi voorzitter ku i e ta den cha. El a pidi voorzitter pa please no yama e reunion, pasobra e djamars ei mi tin un curso of algo di mi trabou di psicologo etcetera. Anto e presidente bisa, ah kende ta, mi ta manda, mi ta pone tog. Anto e reunion a sigui. Pero e ori mep a challenge Raiz, a sabiendas cu e ori bo no tin djesun, anto Raiz a call the bluff. Pero ta kon nos ta goberná asina aki? Wak, tur hende sa ku mi tin hopi apresio i mi ta un fan di Misha. Mi ta bisa flat out, e ta e miembro mas inteligente di Raiz i e ta e úniko miembro di Raiz ku tin bala. Pasobra Ursel ku Geoffrey sigur no tin. E úniko miembro di Raiz ku tin bala ta Misha. I einan el a call the bluff. Dus Edgar semper ta chèk ku su diesun miembronan di koalishon si nan por t'ei pa nan tin un mayoria. Pasobra si bo yama un reunion i bo no tin un mayoria tur kos por pasa. Nan por baha gobièrnu, nan por baha e. Como voorzitter, Edgar ta un persona special, navegando e como voorzitter di Staten e ultimo tres añanan no tabata un proceso constructivo of facil, y mi ta kere cu, ya, ya, den ke call it bluff, Misha tambe a manda un carta den e 30 dia pa behandel e ley di igualdad matrimonial, e 30 dianan ta caba dia 26 di maart, e ta un carta cu el a haci publico, dus bo ta wak. Nan ta e calling the bluff riba otro. Bo ta wak tambe sinta ei den ku nan no tin yun gana mas di traha ku otro. E tur sigur rais ta decepciona i mi ta kere korektamente den e mep. I ya. E mep ta un pai un partido hopi kaotiko. Atrobe nan fraksie na Staten ta uno hopi debil, bo no tin hopi konosementu i kapasidat. Dus hopi biaha ta wordo maneha pa ego, pa kompleho, pa tur e kosnan ei. Dus atrobe nan tin hopi trabou pa hasi pa hasi e frakshon i e partido digno di nan fundador. Pero si e. I nos ta wak den otro ekuashonnan tambe. Mi pelea semper den parlamento, i esei mi por bisa pasobra mi a pone schriftelijk, ta wòrdu nos trahando den presupuesto binti 25. E e gastunan di biahe. CFT tin añas ta alertá pa kontrolá gastunan di biahe. Mi por bisa kon e e sosten a bai, pero awor aki na tur parti di Reino, den Eerste Kamer, den Tweede Kamer, na Kòrsou i na Sint Maarten, bo ta manda un delegado per fraksie. Oké, MFK na Sint Maarten, na Kòrsou, sorry, ku tin nuebe asiento, nan ta manda un delegado per fraksie. Plus e voorzitter ta bai ku tambe ta nan, dus nan ta haña dos delegado. Nos ta e úniko parti di Reino ku ta manda henter un sirko kada epko, dus hopi di e reunionnan, sea ta na Parlatino òf sea ta na epko, Aruba ta e delegashon mas grandi. Ora mi ta komprendé den pasado kisas tempu bo tin tres frakshon so, e por a make sense pa bo bai ku un tiki mas, pero awor aki no. Awor aki nos ta bayendo ku delegashonnan di diestres, mientras nos ta supos di bai ku un delegashon di nuebe. Un pa kada frakshon, plus e dos miembronan independiente, plus voorzitter i griffier. Mi a pidi pa nos baha. Di diestres pa nuebe nan no ke tende. Pasobra tin un keidomento ku plaka di pueblo i e kolmo ta pa mi tin dos tres aña ta hasi beheit ta grita bo mes sa i nan a mantene e gastunan di biahe stabil. Awor pa binti 25 nan ta bai hisa gastunan di biahe di parlamento i parlamento no ta merese. Niun di e komishonnan ta funshoná, nos no ta hasi nos trabou debidamente, dus mi no por hustifiká ku pueblo ta bai gasta mas plaka pa parlamentarionan biahe. Fuera di esei i esei otro hendenan si a papia riba, por ehèmpel ora bo ta bai Panamá ku ta un buelo di un ora i mei, Segun e ley awor aki tur politico, ambtsdragers, minister y parlamentario mester biaha business semper. E ta 2500 nan ta paga pa algun parlamentario bay keiro na Panama, logra nada bin bek. Ta tin un rapport di Algemene Rekenkamer Sint Maarten cu a bisa cu no tin un balor agrega di Parlatino pa Sint Maarten. Nos a pidi pa e wordo discuti. E nan no ke habri e discusion ey. Pero mi ta kere sigur mester bay y revisa e leynan. Si ta un buelo di menos seis ora, bo por bay biaha economia. Esey ta reglo di Merca, tur congresista cu biaha domesticamente mester biaha economy. Nos por, mirando e momento aki cu pueblo ta pasando malo, nos por haci mas pa garantisa cu nan placa ta wordo bon usa y di un forma eficiente. Pero amigo, akinan tin un problema di comprendemento. Abo bo fam ta Mansour y bo mes ta ba bisa nos cu ba studia, bo tin bo negoshinan den pasado, bo no ta den politica pa placa. Esey mi ta kere tur hende ta di acuerdo tambe. Pero hermano, laga mi splica bo no. E coleganan di bo ta traha un debe riba e 450 dollar ey pa dia ora nan biaha. Y si nan por rek dos dia mas, un siman, ta hopi cent pa nan. Ke men, el a bira un parti di nan inkomen. Abo no, bo no mester dje, por ta bo no ni tum'é. Pero nan si. Ke men, e ta p'esei mi ta bisa, e Sí, koki. pero, e, e, pero nos mester pare, p'esei mi ta bisa Mester ban, par'é, claro. ban baha e tamaño di e delegacionnan. So si bo tin un of dos so di e partido mas Ruman, grandi, bai- bo no por bai hinka Parlatino tres bai ku en- dies hende, ruman. Esei, dies hende bai shete segun mi a bai di mep i e dos Shete in- di mep, brother. Sí. Imagina. I e ko di mas pió ainda ta, ta p'esei leu leu oki nos 24 ora ta bai, nos ta gasta plaka di nos pa bai, pasobra parlamento ta paga pa nos, pasobra bo sa dikon, amigo, paso hopi hende ta bisa nos ku nan no ta bai reunion mes. Esei a Nan no ta pasa. bai mes. Wak, esei a pasa, mi no ta lubida nunka mas. Nos ta tin un komishon di Parlatino na Uruguay aña pasá. E miembronan di parlamento ku nan nunka bin reunion. Nan a, segun mi ta ta kuater o sinku di mep a bai, ami i Herlin. Esei ta ta e delegashon. Nos a bai te Uruguay, kosta lanta Aruba hopi plaka. Esei mi mester bisa ta un reunion interesante si riba komishonnan di futuro, anticipatory governance, inteligensia artifisial. E honor a la bèrdat, ami ku Herlin ta tei tur mainta fe kuminsamentu te anochi lat. E grupo di mep no a bin. Anto despues ku bo sa bira bisa riba enfoke, e ora nan kana yega merdia, rabiá ta grita Herlin pa shishi. Dus e tin un abuso ku plaka di pueblo. Dus esei ta realidat. I ban bisa ya, e kos ei mester kaba. Mi ta haña hopi yamber. I wak. Por ehempel, ora nos ta bai EPCO, ora nos ta bai kos den Kòrsou ku San Martin, nan ta kuminsá voorbereiding di lunas antes. Nos komishonnan no ta reuní, nos no hasi un voorbereiding. Dus bo ta bai gasta, por ehempel, 75 mil florin pa manda sinku hende di mep EPCO último biaha. Un di nan ta ta ni miembro di e kolishon, pero komo e komishon seti tabata malo, dus Berlisa bai na su kas. Mucha esei ta pèrdè un ruman. E no ta E ta ni miembro. hole, e ta kana hole, wakuna di un buraku a binga su kurpa. No ta, pero no ta ni miembro di comision. Nos no a haci yun voorbereiding. Nos un prepara. Dus nos ta yega enanan sin ningun preparacion, pero pueblo a cabi paga 25 mil florin pa bo bay te Hulanda pa representa nan. Abo ta bayendo Paraguay, Paraguay awo? No, mi no ta bayendo Awe Paraguay. Berlies, Tevreden y Derlijn di mep ta bayendo Paraguay, Speed. Pa nan no ta faya yun, pasobra e otro shetenan a cabi bin bek di Panama, awe tresnan Ke ki ta me, bay. nos a drecha salario di e shete nei, awe tres, ah, mi tambe! Oké bon, abo tambe ta un chance awo. Ey, ora bo bay, bo, bo, bo ta drumi bo so den kamer? Semper, semper, semper. Bo no ta share kamer? Mi no ta share kamer. Asking, asking for a friend. Si, no, mi no ta share kamer y hopi a mi ta purba keda na un hotel diferente na e grupo, si. Miguel, ba menciona dos, den bo entrevista, dos caminda bo ta papia cu un bos, segun mi ta mira bo color di bos, e ta mane cora ora bo ta menciona Gerlin Cruz. Tin negociacion pa Gerlin bin di bo bo lista? No, dus wak, ami cu Gerlin nunca a hiba un conversacion. Mi ta kere un siman despues cu el a declara su mes independiente, e No ku ami ku Nea papia, pero un hende di dje a bin papia ku un hende ku di mi, anto basikamente e kombersashon ta ta, wak, ultimo elekshon ami ta ta e di sinku vote getter, Herlin ta ta e di ocho vote getter. Dus ami tin, den ultimo elekshon mi ta tin shen voto mas ku Nele, i e kombersashon ta ta mas o menos, mi no sa ku el a bin direktamente di dje òf di su sustadornan, pero si nos a haña un. Un interes ta ei. No, e interes ta ta basikamente si ami ta hala un banda, mirando ku Herlin tin shen voto menos ku mi pa e lidera e partido. Ya, por ehèmpel, ami ta ta number sinku, Dangui ta ta number kuatro. Dangui, por ehèmpel, tin 41 voto mas ku mi. Mi no ta imaginá mi den un sirkumstansia ku Dangui ta independiente, mi ta bai aserk'el i bis'el, Dangui, bo sa, bo tin 41 voto so mas ku mi, dus ban traha hunto, pero ami tin ku liderá i abo ta bai mi tras. No. Ami, dus e oferta ku mi a hasi, mi a hasié públikamente riba radio, ta definitivamente porta ta habrí pa diskushonnan ku Herlin. Si e. Pasa mi den voto, absolutamente por tuma liderazgo. Mi ta kere ku ta un persona ku talento, pero mi no por bende mi votadornan ku abo ta yega. Kòrda bon, abo ta e tambe tin ku bai splika hopi di ba sinta den avp dos aña largu, ba vota kontra Ralph, despues ba kambia bo posishon riba tur sorti tur sorti lei importante pa pais Aruba. Ya, dus e tin ku bai make su case tambe pakiko. Awor si e ta un diferencia. Dus anyway, basicamente nos posicion ta ta cu obviamente nos ta dispuesto di negocia cu Herlin. E ta un bon amiga di mi, mi ta mi tin hopi aprecio, mi ta stim'el y mi ta desea hopi exito den politica. Pero cu nos ta cede liderazgo di Accion 21 sin cu el a pasa mi cu voto, esey no ta algo cu conseho di partido lo acepta. Awor laga mi adelanta, bo tin mas voto cu Geoffrey Wever, to? Si. E tin 1430. 1430, mi ta tin 2019, si. Olo, no, ke men ori, Si. si Geoffrey bin sinta ku bo, no Pero- di liderazgo si. Eh, un hende ku mas voto ku mi por bin pidi liderazgo. Si, claro. Dus si Marisol bin bisa Miguel ban traha hunto, aunke e no a bisa mi esei, No, i e no ta kere den kombinashon, claro, Marisol tin dos bia mas voto ku mi, mi por bisa Marisol, no, ami tin ku bai uno, abo bai dos. Pero Geoffrey Wever ta meskos ku Herlin. Tur dos ta kandidatonan prometedor. Wak, nos falta talento den politika. Ya, mi por Bai dor di un lista largo di kosnan kaminda nan a desapuntá mi, kaminda mi a pensa ku nan por a hasi mihó, pero probablemente nan por hasi mesun kos pa mi tambe. E mi ta kere tur dos tin talento, nos lo ta interesá si pa papia ku tur dos, Herlin i Geoffrey, si nan ta interesá den Akshon 21. I semper mi ta pone mesun deal, ken ku subi lista di Akshon 21, bon ku ta klòp ku nos ideologia i tur esei, ku pasá mi den voto, nan por tuma liderazgo. Mi no mester ta lider dje partido, pero tanten ku ami ta konta ku mas sosten ku kualke un dje kandidatonan, esei ta mi ròl. E, mi ke puntra un, un, per ultimo. E, ta tin un ultimo reunion ku nos a tin basta kritika riba dje, riba e, e aktivá e lei ku a pasa den pasado Sí. kaba di strafvordering, etcetera, ons kódigo di prosedimiento penal. E, henter e reunion e bira fastioso, nan a vota, e, e Misha a keda sin vota, dus e op, koalishon no ta tin mayoria, pero oposishon a disidí di yuda pa pa e lei por pasa. O m'a diskutí masha largu ku hopi politikonan. Mi sa mi, pero Patrick, bo no por para e strafvordering. E tin ku pasa pasobra boso ta por papia riba e binti dia será, pero e tin hopi maskota. I ta un kos ku Professor Den Dulder a traha dies òf diesun aña pasá kaba. Ta meskos pa Kòrsou, Sint Maarten, ta meskos ku Hulanda un tiki mas o ménos, òf den su mayoria. Dus mi ta mi ta di akuerdo ku e lei mester pasa. Pero no tin hende pa hinka den mi kabes, pa bisa mi ku komo oposishon mi tin ku bai yuda gobièrnu pasa un lei ku e lei riba su mes, mi a papia ku abogado, mi a papia ku den life, mi a papia ku diferente hende, tur hende ta gaba e lei, no tin problema ku e lei. E problema ta ora ku Ròk a bin staande vergadering anto. par'é pa sinku aña. Pasobra di henter e esensia di e lei, e bon lei, a bai pèrdí. Sin ku parlamento a probechá di hasi uso di e okashon pa pone preshon riba Rocco Chong pa bai Hulanda regla esun di kia bin ku un kia nobo. Awor ora nos entrevist'é, el di, Sí, pero den dos aña mi no por hasi nada. Awor el mester bai bo kas. Exacto. Pero di abo no ta tei, anto no sa bo falta den reunion, hermano. Sí. E mi yu ta tin keintura mente, dus mi no a bai. E, wak, e realidat ta bai bek na Minister Chong. Minister Chong na purba algo diferente di no pone un hurista den Ministerio di di Husticia y pone un hende di e veld. E no a sirbi pa absolutamente nada. Nos no tin no tin algo den su maneho cu nos por bisa ta ta un logro. Bo ta sinta caba e nana. Dus tin celsnan temporal cu bo por a pone pa expande capacidad na kia. Tin tur soort di cos cu bo por a haci. Dus corda bon Family Justice Center e mester a habri begin februari binti binti dos, ata nos na binti binti kuater ni ho ni la. I ora mi ta bisa Family Justice Center manera e mes a definie den su begroting un centrale meldpunt. Dus Rocco a sirbi pa absolutamente nada. Nos ta haña raport ku konferensianan ku e ta bai, e ta laga e profesionalnan atras pa hiba un di su koordinadoranan. Dus e no a bal nada i ta einan realmente parlamento mester a enfoká. Kon por ta ku bo ta kasi tres aña den bo mandato, bo sa ku tin falta di kapasidat na kia, bo ta tin un meevaller di bintisinko mion i bo no por a pensa di bin ku sèlnan temporal adishonal pa ekspandé kapasidat? Kon por ta ku te ainda bo no a logra? Dus, bo sa e retonan, bo sa e retonan ku tin na polis. Dus, komo minister lo resultá di sirbi pa nada. Einan parlamento mester a para e preokupashon di tantu Herlin i Misha ariba e derechonan humano ta válido. M'a lesa señor Santos Nascimento su artículo tambe y ya e tambe ta corectamente delinea cu ya caba sin e cambio di ley nan por tene un hende 26 dia eynan. Atrobe, e enfoke di parlamento ta pakico na un momento di bonanza si bo sta tin 25 miyon extra boso no por haci lo basico pa garantisa derecho humano. Ami Herlin lo tabata dificil pa ami vota voor si mi tabata tey pasobra Ami, Herlin y Ryson ariba ariba iniciativa di Herlin a yama Minister Chong bin Staten pa duna cuenta di e ta tin e ultimo suicidio den prizon. Segun mi ta ta di cuatro suicidio mientras nan ta cera na warda di polis. Eynan avp a critica nos bisa cu ta ta premaduro. Al final ora un hende ta muri mientras nan ta den custodia di Land Aruba, especialmente un hoben, e ta un problema. E dje momento ey pa wor nada un pa cambia. Esaki nos ta wak ta un, ya, incompetencia completo. Pero si mi tabata tey lo ta dificil pa mi a vota voor, simplemente pasobra nos mes a yama un reunion y yama minister aden pa pidi y mi a splica di ya no tin camera den e cel, el a coy e klechi, marena e baranan, anto asina el a colga su mes. Pero bo mester tin un camera den e hang si sikiera cu bo ta wak un klechi bo ta pensa ok algo ta bay pasa akinan. Bo, dus nos no por trata e. Ya, nos no por trata hendenan di un forma ku ta den violashon di tratadonan internashonal i ku ta den violashon di nos propio balornan i i esei. Minister Chong a purba defendé su mes di un manera, ya, sin mérito, ku bo ta bai kuminsá laga hende bai, esaki, esei, esei no ta kuadra ku bèrdat. Pero bo tin tres aña sin ta einan, e aña aki boso tur a bai selebrá ku boso a tin bintisinko mion florin di meevaller, wèl pakiko bo no usa un par di mion pa ekspandé kapasidat na kia pa trese alivio na e problemanan ku nos ta Pero wak. tin un logro. El a pone shete shen mil pa un kampaña di propaganda pa tráfiko. Dus e e tin un logro pasobra ta un kos grandi ta bai hasi. Pasobra imagina bo si Rocco no bisa nos baha speed, nos tin kore duro. Ke men ta e kampaña di tráfiko ta bai hasi ku bo kalidat di bida ta bai oumentá, shuman. Ke men Bo tin ku laga kada loko ku su tema. Señor Mansur, mi ta yama bo danki pa bo aseptá nos invitashon pa bo bin seka nos un rato. Amigo, no bai largu pasobra ora bo hende a splika bo kon kai ta papia bo. Ora bo ta kada bia na Medellin, bo ta wak bo ta biaha kikon, mi ta wak bo ta pone pata di bo yunan, pero hende ta kere bo ta malo, hende, bon, ma riba tin poko kambio si den kara, pero nan ta bisa yen kos, ke men Ora bo ta figura públiko, bo no por skapa pa largo, mi ruman. I no bai largo fe nos, paso nos ta bira nervioso. Ki ora nos topa bo, nos tin ku wak bon si ta bo mes. Paso nos no ni rekonosé bo tin ora, eh. Sí, dus danki, danki pa invitashon. Dus di salud, Dios gracia tur kos ta bon. Mi a hasi un kontrol, un chekeo médiko general. Dios gracia tur kos a sali bon. Dus mi ta aki, no, na Medellin. Dus mi ta aki pa e. Hasi bida di tur hende difícil den parlamento te ora nos logra mihó pa Esei pueblo. ta e idea di un parlamentario, kontrolá i supervisá gobernashon. No kasa ku gobièrnu. Pero últimamente nan nan ta nan ta komprendé. Amo wak diferente buki di polítika, pero esun último ke mi no a les'é. Mi ta kere mi tin ku bai wak sikiera e tutorials riba YouTube pa mi siña kon oposishon ta yuda gobièrnu den algu ku no ta benefisiá pueblo na nada. Anto. Nan ta rabia tambe. No, no, asina ta. Laga mi splika bo kon e kos ta. No, ruman, bo mester splika mi ta pueblo mester splika i pueblo tin ku komprondé i pueblo ke tin e idea ku mi ta drumi anochi i mi parlamentario di tur partido inkluyendo mep ta defendé mi interes pa gobièrnu pasobra gobièrnu tin e poder pa ta e ehekutivonan pa manehá e pais. Parlamento ta su board of directors, ta su ta su su controladornan y hasta cu ta bo gobierno bo tin cu controla bisa ey wara pero bo por haci algo diferente bo por haci pa menos prijs pero bo no ta mira esey y mi ta bay bin bek riba loke bo a bisa hoor mi tin demasiado dia caba cu e presupuesto binti binti cinco di parlamento nan ta aumentando dienstreis y caya ta papia cu nan ta bay aumenta e daggeldvergoeding tambe Miguel mi ta confia mi ta confia cu por lo menos un miembro den cha cu ta abo ta bay lanta para bisa nan si boso kier a gana mas cen boso mester a studia mas. E ora e cha no ta bira secreto mano, bo tin cu sali afo. Y bos por conta tambe cu ami lo vota contra. E ultimo aña aki ta prome bia cu presupuesto di parlamento no a bay cu un blanco verslag. Pasobra nan no kier a duna mi, mi tin hopi aña ta pidiendo e gastonan di biahe. Per lid pa kada aktividat, sea ta EPCO, sea ta kos. Nenga, dus mayoria den cha no kier a duna mi e. Por fin, m'a bisa ku mi no ta firma presupuesto, dus a habri e oportunidat pa nos hasi e preguntanan, dus m'a haña informashon. Te ainda ta mi so ta bringando kontra oumento den gastunan di biaha i te ainda ta mi so ta bringando pa baha e gastunan. Pero tanten parlamento no kuminsá funshoná, tanten ku e komishonnan no ta funshoná, E mi no por sostené esei, desde anki atrobe lo vota kontra presupuesto si esei ta loke ta. I kere mi mi ta bringa hopi den cha, e no ta semper mi ta, wak, mi mester bisa nos tin un asiento, pero e te ku awor nos a logra punch above nos weight, manera ta bisa den Ah, mi tambe ta ingles. kere, Si, si. dus nos a usa e un asiento ei realmente pa advoká loke nos ta pensa, loke ta nos plan di partido, i realmente e resultado semper ta mihó pa pueblo. Dus mandando diestres lid lugá di nuebe no ta mihó pa pueblo. Nos por usa e fondonan ei pa bin ku mas wetgeving jurist na Staten. Te ainda den e Parlamento diesun nos ta e úniko partido ku a bin ku un inisiativa di lei ku a originá den Staten den e periodo aki. Dus bo ta sinta ideanan, nos ta e frakshon di mas chikitu ku ménos fondo i e úniko ku a logra bin ku dos inisiativa di lei i tin tres mas na kaminda. Dus realmente nos ta enfokando riba kiko por kambia, kon nos por mihó hasi uso di e fondonan ku nos ta haña di oposishon i sigur, Ami ta kontra tur oumento di presupuesto tanto den Staten komo Parlant mes. Tanten nos no ta maneha nos plaka bon i nos ta maneha pueblo su plaka di un forma efisiente, nos no por aproba oumento den presupuesto, nos ke wak nan baha. Danki señor Miguel Manzur ta lider di Accion 21. El a ricibi nos invitacion awe pa presenta un rato y dedica un bon rato asi y cu hopi informacion. Pues esaki bo tin cu scopia pa estoy papia so si no ta tuma dos ora di bo noticiero. Su so. Ke men e ta un Obviamente el a nace politico, pero ta na grandi el a manifesta. Segun mi fe mucho ta gusta papia cabe. Ta duna niun hende chance pa papia. Su so ta papia. Mi ta sigur bay a straf den klas pasobra bo ta stroba jefrouw di duna les. Pero ta Miguel Manzur hunto cu nos. Asina mi danki tin dos or mas diescinco minuut. Bo tin cu wak pasobra Rocco Chong tin un problema Nos na tin brandweer. nos tin Pero no cu ta no ta su culpa. No No ta ta su culpa, culpa ta di culpa di tur hende. Tur culpa. Kora bon, e ministro ta encarga cu brandweer, pero ta culpa di como nos llama aki Gaddafi, e ta culpabel. E Gaddafi a sali pa Kòrsou pasobra e ta bai reuní ku ofisina na Kòrsou pa wak kon por reforsá nos den momentonan difísil aki ku aminda ku nan por degradá nos aeropuerto pa motibu di mal funshonamentu di e e e e e e e kuerpo di bombero. Nan ta pone un avioneta na Kòrsou, ora ku tin kandela na Aruba, nan ta saka un ofisir di Kòrsou. Anto Gaddafi a bai. Amy Herman a sali pa Kòrsou, e ku ta un bon pagadó di kandela, el a studia pa pa komandante no, di brandweer. Tremendo komandante, bon Kaminda studiá. el a pasa, el a pasa direktor di kia, el a pasa tur kaminda, el a pasa den kuerpo polisial, el a pasa na unda, na el a keda overtolligheidspoel, despues el a bin ko, awor e ta den brandweer bentá, yega ko, kòe su kachó tur kaminda Tur den kaminda. oudidienst, den dienst outo, outo pata pati lana, awor el a lanta bai Kòrsou, bo bai kachó tambe? Laga sa. I awor ke ta bai Kòrsou bai buska ofisir pa bai atendé kosnan e abou no pasobra na Aruba nos tin ku bai pasa nos tin ku bai wòrdu kualifiká nos tin ku pasa e te kue mi koe trobe audit nos tin ku nos nos brandweer na aeropuerto mester pasa auditing auditoria kon ku bo ke yam'é i awor aki nos ta bai wak kon nos ta bai handle esaki pero No bai, pasobra nos tin tur esaki den e próksimo rato aki den Enfoke, kaminda e minister mester splika kon tur kos ta kanando. Shornan, awor ki ta un bon momento pa bo probechá, probechá di e libertat finansiero. ku Island Finance ta duna bo y esei ta pa bo haya hasta 30,000 florin. Riba 30,000 heldu bo por haya na loan na Island Finance. Probecha, bin Island Finance, bo por mand'é den menos ku bintikuater ora ya kaba nan por bisa bo si ta aprobá si òf no pa bo bai riba islandfinancearuba punt com òf kualke un di e branchnan di Island Finance i nan ta kla pa yuda bo. Shownan bo ta buskando tent pa hür, saki ta e siman ku bo tent mester ta reservá pa ora bo tin aktividat pa e temporada di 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 kome temporada di di no no temporada di siman nashonal ku aktividatnan na bo klup na bo stichting unda ku ta bo mester tin bo tent pa bo bishitantenan anto bo por yama nan whatsapp nan. WhatsApp nan awo na shete 38 14 14. Shete 38 14 14 pa bo ten. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259. Yama nan awo. Fire and Flames ta kaminda bo por kome dushi. Fire and Flames Barbecue Bar and Grill ta keda doshe meter pa bou di Taco Bell Sasaki i nan ta warda bo pa bo dal un drinks i tambe saboria un bon kuminda. Oxi Plus ta na Hulanda tambe, ok? Degenen in Nederland wonen, oxyplus.nl, vier capsules per dag, ben je klaar, ok? Probecha, probecha! Oxi Plus den tur botica na Aruba bo ta haya Oxi Plus y na Hulanda oxyplus.nl e ta controla bo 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 sucu e ta controla bo triglicerides bo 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 e ta bon pa bo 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 e e con ta bisa cu tambe pa pa bo salud ta completo pa bo curpa ta bon. Ok, esei ta ku Oxi Plus. Bebe kuater kapsula pa dia, e ta bon pa kontrolá bo bista, e ta bon pa bo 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 triglicerides, pa kontrolí dia kontrolá diabetes. Tur e konan aki ta hopi hopi bon. P'esei e e busk'é di bo den tur botika na Aruba i na Hulanda oxyplus.nl. Suriname Airways ta hiba bo for di Aruba pa Miami, Kòrsou pa Miami i. Aruba, Paramaribo, Paramaribo, Amsterdam. Esei ta ku Surinam Airways. Surinam Airways ta kla pa hiba bo bo destinashon preferí. Subi bo avion di Surinam Airways, 25 kilo den maleta, Wi-Fi, full e buelo di Aruba pa Miami òf Kòrsou pa Miami. Bon kuminda bordo tambe. Bai riba www.flyslm.com òf bai na bo agensia preferí di pa book bo ticket. I pa bisa bo tambe ku Kooiman ta on no, 18 mart, 9 pa 2, hopi aktividat ta bai tin na Kooiman ku yen di premio spesial tambe riba nos Dia Nashonal. Fun Miles tambe ta warda bo, Fun Miles. Awor aki tambe tin a bordo mas kliente, entre otro nan tin tambe Lee Songs kaminda bo por swipe bo karchi di Fun Miles i akumulá punto, kada punto ta plaka i despues bo por paga kuné tambe. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. 588 4000, Bira nos kiosko na Dakota, buska insektisida, nos splika bo kon ta traha kuné i bo mes ta hasi e spuitmentu rònt den bo kurá òf na bo kas. Gloria! Ey, tene aki, nan ta warda bo na Gloria awe. Awe ta un bon dia pa wak bo movie. Bin wak movie na Gloria. Bin kome PF Chang. Bin kome Olive Garden, mainta trempan ya caba nos amigunan di Starbucks ta habri pa asina abo por bebe bo koffie, bebe bo te y bo desayuno. Sinti nan cu bo laptop, bo wifi trankilo ey den nan y invita bo hendenan bin meet cu bo ey den y saborea un koffie y combersa un rato. Tur esey ta posibel aya na Gloria bou djun dak. Nan tin tambe Let Us Eat, nan tin pa bo. Pisa Pisa Ice Cream, un lugá kaminda ku nos por bai topa. Ban topa na Gloria, e lugá perfekto pa nos pasa ratonan dushi i asta e muchanan por hunga den stay and play. I nan tin un market tambe, un mini market, awor aki ku puro kosnan di delikatesse. Ora ku bo ke regalá un hende un kos di kalidat òf bo tambe gusta kome kos di kalidat, bebe un biña di kalidat, ham spañó, italiano, etcetera, bin seka nos aya na Gloria i bin wak bo movie tambe na Gloria. Shonan tambe rato sin aki Dental Solution. Abo ke drecha bo djentenan, bo ke smile sin miedu? Manera Gion akinan, awel e ora ei, bai na Dental Solution, bai drenta drecha bo djentenan. Shine bo djentenan hasi nan blanco. E ta keda na Piedra Plat. E ta keda na Piedra Plat i nan ta warda bo. Bo ke pone bo djente a kibra, bo ke pone un djente nobo, nan ta pone un implante. I bo ta keda mes kon un djente normal. Esei ta un trabou ku Dental Solution ta hasi pa bo. Bai seka nan. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec, Airtec ta keda na Curiestraat. Ey, nan ta den celebracion grandi den e himno y bandera sail. Un airconan cu ta bay na prijs di ganga. 699 florin. Bo ta haya bo airco nobo nobo pa bo bay cune y drumi trankil den friu. Esey ta Airtec. Apex Barcadera ta bende bo bloki, pavers, klinkers, santo pa bashi, santo pa pleister. Esey ta na Apex cu ta keda na Barcadera. Kòrda tambe riba e restaurantnan Wine and Dine bo nan ta warda riba bo aya kuminsando for di Hadicurari, Mumba, desayuno, lunch, dinner. Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner, dushi lugá pa kome. Tremendo desayuno brother, bai kome nan. Tambe bo ta haya fishes and more, piská fresko pa bo. I tambe bo por haya aki na Ke Pasa tambe bo por kome dushi romanticamente of bo ta bin bishita tambe Surfside Beach Bar ku tambe ta warda riba bo, Surfside Beach Bar. Tambe bo por haya si bo ta desea kome na Café de Plaza, dushi restaurant brother, dushi kuminda nan ta bende na Café de Plaza. Esei ta restaurantnan di wine and dine ku ta warda ariba bo. Post Aruba NV. T'ei pa bo i nan tin e servisionan di kurir i boude korporativo ke men pa bo kompania. Yama nan i si bo ke hasi bo ke shop online no ta problema. Shop online ku e-post. Unda ku ta bo por shop online i unda ku ta nos ta hiba bo kos ku bo a pidi ora ke yega Aruba. 592 0804. Blossoms ta warda bo bo bin kome dushi aya na South Beach. Bin kome na e mesa di tapiyaki òf bin sinta na un kualke mesa, nos ta sirbi bo i prepará kuminda den nos kushina. Òf sinta kome na e mesa einan di tapiyaki, bin den un grupo, basi aña hiba nan bai kome nan. Bos tur ta forma parti di e kushinamentu, bos ta hari, entretenimento, etsetera, dushi pa kome aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo ta envolví den un aksidente? Yama un seis sinku mesora. Forenses ta yega, dokumentá e aksidente i e proseso di e seguro ta bai mas rápido. Danki na e bon trabou ku forenses ta hasi pa bo. A to Z Roof and Home Restorations ta e lugá ku por drecha dak. E dianan aki bientu ta bira fuerte fuerte, ke men dak ta bai bati ariba bo kas. Anto e ora bo tin ku yama A to Z 741 48 dies pa bin klaba bo dak pa bo. Esei ta A to Z ku ta warda ariba bo. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso pa nan hiba bo container di un lugá pa otro òf nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Office Systems Aruba ta bende tur kos di oficina, pero nan ta e kas tambe di e sit on this di Office Systems, e stul ku bo por sinta oranan largo trahando añas i ku bo lomba no ta wòrdu afektá. Ta un stul spesial ku ta kuida bo lomba miéntras bo ta traha oranan largo na bo desk. Office Systems tine pa bo den Frankrijkstraat. Nagico ta warda bo! Nagico ta e seguro cu bo por sigura bo vehiculo y na pia lo bo no keda nunca pasobra nan tey pa bo binticuater siete cu nan road service y bo no ta paga nada extra pasobra bo ta cliente bo ta goza di e beneficionan cu Nagico tin pa bo. Bira cliente awe di Nagico. Carquest! Bo ke service bo auto? Buska bo oil filter, bo air filter, bo fuel filter, tur kos nan tin pa bo service bo auto. Taira pa auto nos ta kambia pa bo tambe, nos ta bende bo i kambia taira, bateria pa auto, verf pa auto ku ta bai ke klima di Aruba. Nos ta bende tapijt, wiper, pito, bombiyo, delaste un kos pa kuida bo auto, Carquest tine na Piedra Plat. Pasa bishita nan. I si bo tin un vehíkulo pará, bo no ta haya piesa, nos ta manda buska e piesa pa bo tambe. Fast Ticket den Branch ta e lugá kaminda abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Personal atento ta atendé bo i bo ta bai hasi bo biahe sin ningun problema. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas. Ecogas ta keda na Tanki Flip. Ecogas ta keda na San Nicolas, patras di e ex planta di refresco. Bo ta paga na bentana. I bo ta pasa, nan ta saka e bòter bashí, pone bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Ecogas. I kampion ku ta ei pa bo, pa bende bo bo piská, te ku tres sor nan ta habrí. Bai buska bo sako di pargo, bo sako di piská kòrá di plato, bo sako di brazí, bo sako di mulato, sako di pikuda, mochi i bo tin filèt di pargo i filèt di mulato. Bai kampion buska di bo trempan awe. Nos ta bai ke break, no move, pasobra nos notisia no a kaba ainda. Awe nos ta bai mas largo, te ku tres or probablemente. Pasobra nos tin ròkòchòn pa abo kinan. Pasobra Ròkòchòn, nos ta papia ku nan riba algun tema, entre otro, situashon na kuerpo di bombero, kaminda ku nan tin seis luna pa kaba di drecha tur loke ta malo, pasobra nan no a pasa e audit. I mi kier a bisa bo den mesun rosea ku e awor ke nan tin nèt dos luna mas pa nan regla tur kos. Ke men e kuater luna nan ka pasa i nan hasi nada. Awor tempu ta preta, nan ta. Kabes abou, kabes ariba, nan manda Amy Kòrsou bai buska ofisir wak kon pa papia ku nan, pa bin Aruba, pa bin yuda ku e auditing, etsetera, etsetera. Nos no tin leiding adekuá i prepará na kuerpo di bombero. Nan a kore ku e leiding, sindikalista bai duna keho pa e logra su meta, pa e logra loke tabata kier. E presidente i sindikato Simba tempu ei, e tempu ei, a yega na ofisina di Andin, bati riba mesa, Andin a spanta manera un kachó ku ta ai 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 ai, hinka rabo atras. Anto djei schors henter e leider di kuerpo di bombero basá riba redashi di Simba. Re. Awo e ko a choria pasobra awoki Ministerio Publico a manda un carta basa riba un keho ke presidente of Simba of su presidente a hasi na Ministerio Publico. El a bay keha ku nan a horta e no por pasa un un sport test. E ta ki ora tin un partido na mando e ta bira amigo di mini e ta amigo di Dowers despues el a bira amigo di Andin el a spanta Andin Andin a dobla den dos awor el a bira amigo di Rocco. Anto el a logra su meta kaminda kier a yega. Dikon? Pasobra e no por bira, e no por pasa su sporttest. Pero el a logra si yega awoki pa bira bevelvoerder of ta ofisier of ta kiko nan ta bezig ku un kursonan. El a logra. El a biaha, el a hasi tur kos. Pasobra e ta sindikato i e ta spanta nan, e ta menasá nan. E ta bisa ku tur miembro ta su tras. El a duna un keho kontra e leiding andin manera un bon kens, un bon tontin of un lolin, kon ku bo ke yam'é. A schors henter e leiding. Awor el a duna un keho, esta e sindicato a duna un keho contra nan, andin a schors nan. Awor ofisier, ofisier di justitie, esta Ministerio Publico a manda un carta cu nan tin scondi. Simba tin un karta skondí. E karta ei a yega paso fuentenan ku nos tin den Ministerio Públiko, fuentenan den Ministerio Públiko ta konfirmá na nos ku e karta bai pa Simba. Ora ta bisa Simba ku no tin nada pa persiguí ningun hende di leiding pa ladronisia. Ke men, bo a duna un keho falso, bo a logra loke bo tabata kier. Nan a kita tur fe trabou. Kita tur fe trabou. Awor ki nan a para nan salaris dos luna pasá, òf ta luna pasá, dos luna pasá, nan a para nan salaris, ami ke sa unda DRH ta pará akinan. Pasobra e karta aki. Akinan DRH tambe basha awa i ami ta, si ta ami ta Dido de Cuba, Mi ta demanda Simba, Andin Bikker, mi ta demanda Omaira Lares, tur hende ku a hunga ku mi integridat, mi salario, mi karera, mi estudio i mi futuro. Paso e koi di tira piedra skonde man, no ta bai. Aba keha mi, bai yama mi pa ladron, bai laga awa bai trae redo, kita mi for trabou. Kere bo ta kere mi tin studia na Hulanda, HTS, bira un ingenieur pa mi bin Aruba anto bo ta acusa mi como a horta un truck di brandweer. Unda bo kere mi bai ke truck? Na mi cas, riba mi dak, riba mi lomba, unda bo kere mi bai ke truck? Bai daña mi nomber, anto awo, ah no, nos tin caso contra bo. No. Un hende mester karga Un hende mester bai karga daño y perhuicio. Abo trabou, abo chupa, chupa, Ah, chupa, abo yega kere. awor di iglesia, koni. Bai entrega keho, toch? Leuk. Si nan a ser'é, lo bisa, ah, m'a ser'é. Awor, ora bo faya, awor abo tin bai tuma e daño i prehuisio i abo tin ku bin afó. I komo sindikato tambe mi ta wara ki ora sin bo ta saka un karta pidi diskulpa ku bosnan a akusá henter lei, sinku hende segun mi, henter lei den. Ponson, de Cuba, Arends, un mas, ah, Tromp, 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 sinku, kuater? Segun mi ta kuater. Ok, kuater. Henter lei den manda nan kas. Ku konsekuensia ku awe no tin un hende ku papel di òfisir ofisial den kuerpo di bombero. De Cuba, Ponson, Arends, Tromp, kua ta otro? Ta kòre nòmber. Mi tin mi tin nòmber. Mi mes skibi artíkulo poko dia. Mi tin artíkulo i. Gino Tromp, nos amigu Coro Ponson, nos amigu Dido de Cuba, ku ta e komandant, anto Tromp, de Cuba. Trump de Cuba, Ponson, anto Arends. E gai Sabaneta, segun mi. Segun mi ta nan kuater. Tin un gai, meneer, den basta edat tambe. Ku tambe? Tambe ta den dje. Pero kon tal ku si. Ay no, kon tal ku a tin un kart di OM ku ainda Simon ke papia di dje. Pero mi ta kere ta yega ora pa nos reporteronan di bintikuater ora yega na porta di Simba. Segun mi, esun ke dega keho me no ta e me a hala fofi Simba, pero el a hasi hopi daño. Pero e daño ke el a kousa ta pa su mes un benefisio. Pasobra e ke krese, pero e no por krese si tin hendenan einan. Anto el a bai duna un denunsia, ku probablemente un denunsia falso, pasobra OM a manda un karta ku no tin nada, nada di ladronisia, no tin nada tuma lugá ku ladronisia. I si mi no ta herá, Patrick, nan no a yama nan ni un biaha pa verhoor. Anto esun esun ku no ta brandweer ku mi Arends? Si esei di kai Arends. Esei ta di di administratie. Nan a ser'é dos tres dia. Ser'é den prizon. Despues haya vrijspraak tambe. A teke te noticia aki e e te kuater nan tabata rason. E personanan enbolbí aki ta. Mi amigo Daphne Rosa bo a hasi un fout grandi kinan brother. Dido de Cuba, Ferdinand Coro Ponson. Bo tin Dido de Cuba a drenta Cuerpo di Bombero na aña diesnuebe nobenta i shete i desde aña 2010 e ta comandante di Cuerpo di Bombero Aruba. Awor despues di dieskuater aña na cabes, Minister Rocco Chong ta haña cu e no ta sirbi i ta dun'e su retiro inmediato. Bo tin ki nan Coro Ponson. Ferdinand Coro Ponson ku a studia pa òfisir na Boneiru, kurso duná dor di Hulanda mes i tabata okupá e puesto di hefe di departamento di preventie na Kuerpo di Bombero Aruba. Bo tin ki nan Orlando Arends tabata hefe di departamento di bedrijfsvoering na Kuerpo di Bombero Aruba. E departamento aki ta kontené e personal sivil ku ta hasi trabou atministrativo, entre otro. I bo tin tambe Gino Tromp, ku a studia pa òfisir na Boneiru, kurso duná dor di Hulanda mes i tabata okupá e puesto di hefe di e departamento Repressie na Kuerpo di Bombero Aruba. Mester menshoná ku nan a buska abogado David Kok komo nan nan abogado defensor i David Kok ta tipo di abogadonan di donde pone el ojo pone la bala. Si e ripará ku e ta bai gana e kaso e ta tuma e mes. Awel David bo tin un karta krusial den bo man einan ku mester bai sali. I e karta di David lo ta bon pa bai ku un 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 ta ku e me bon pa e me kort geding den ambtenarenrecht. Si ku mi ta yam'é voorlopige voorziening si mi ta ekiboká. Pa pone nan salario bèk mesora. Pa kuminsá na pone nan salario bèk i kuminsá pa nan haya nan trabou bèk i despues e kaso di daño i prehuisio kontra tur e integrantenan di Simba, di e eks president ku a entregá keho pa kuminsá, di e komandante di brandweer ku a pusha, e ministronan, dos ministro enbolbí kinan, dos ministro, Andin Baker Rokochon, DRH, tur e hendenan aki pasobra bo ta kita hende for trabou anto ah lawa mi man, no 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 no. Ora bo tuma un desishon, bo tin ku para p'e. Si no, abo tin ku tuma bo retiro. Bo no tuma desishon a base di spanta pasobra sindikalista bati riba bo desk. Bo no ta eksistí un pais na mundu ku bo ta kita henter e direktivo di un kuerpo di bombero. No un, no dos. Tur kuater pareu. Anto despues, ah no, sorry, no tin nada. Ta spita konta mi un kos, m'a kere, no, sorry. No. Sorry, un ta bai. Sorry no ta bai den e kaso aki. Ke men ban mira kon bos ta bai limpia nòmber di e kuater hendenan aki, duna nan trabou bèk, anto esunnan ku a faya asumí bo responsabilidat. Esei ta hòmber. Bo a tuma un ko, bo a tuma un posishon, bo posishon ta robes, anto bo ta bin bo ta tuma bo retiro. Daphne, loke bo a hasi, bo amigo tu ko, pero ruman bo a faya. Bo bo hasi un kokinan pa logra bo mesun interes, bo mesun konan, bo faya brother. Bo no mester a hasi koi, bo bai awor mi ta sa mi ku mi ta keho. Ta awor ku mi a sa ku mi ta keho basá riba un karta ku fuentenan den OM a bisa nos ku a bai un karta pa Simba unda ta bisa ku a seponer tur kos pasobra no tin nada nada di bèrdat òf no tin nada di ladronisia basá riba e keho ku boso a entregá. Bo ta kere normal gayo? Bo ta kere un hende por asesina ku bo? Ta kere un, bo kier pa nan persiguí bo basá ariba bo. Para bo salario. Para bo salario pasobra bo ta, paso, ku tur respèt pa tur hende gordo, pasobra bo ta gordo bo no por pasa un sport test. Abo no por pasa un sport test. I Bo sa. bosan, i bosan tin ku pensa ku Dido de Cuba, Coro Ponson, e Guy Arends, Gino Tromp, Nan tin kasá pa kria no, nan tin yu pa kria, nan tin hipotek pa paga, nan tin outo pa paga, nan tin banko pa paga, nan ta nan ta meun hende ku nos. Pero nos ta persiguí nan, pone nan na mesa di sakrifisio, probablemente pa rasonnan polítiko òf di Personal. professional jealousy den brandweer, pone nan pèrdè nan trabou. Bo ta maginá bo ki banko ta yama nan bisa nan ora nan para nan salario? Bo ta maginá bo e preshon? Bo sa, bo sa kiko men un hòmber ku tin dos tres aña na kas, haña un karta di banko bisa, ah, bo no por paga mas, nos ta pone bo kas na findishi. Bo ta kere ta bunita, pa despues sali, no, sorry, eh, no, ta redo, no, eh, no, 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 nos ta persiguí bo mas. No, rumannan, ku integridat di un hòmber bo no ta hunga. Bo hung'é, wak bo gan'é. Pasobra ora ku bo pèrdè ta abo fami awor. Abo fami ke men ba ba hunga bo karta o em ta bisa bo bai djaki ku bo redo shushi djaki pasobra de bèrdat awe bo tin ku paga pena ruman awe ku tin ku bòlter por ta awor nan tin ku pon duna retiro na esunnan ku a entrega keho òf esunnan ku a persiguí e hòmbernan aki inosentemente pasobra nan a pèrdè salario banko ta yama nan pa bende nan kas nan no por kria nan famia pasobra kiko men un hòmber na kas anto E señora tin ku ke men ta koko ta pasa pasobra bo ta kasa pero mañan ku Dios ke bo tin ku bai seka bo kasá bis'é nan mi shen frin pasobra mi no tin plaka e koi ta kibra emoshonalmente sikologikamente kualke hende anto a sabiendas ku bo no hasi nada nan ta akusa bo ku pa un koi loko ku no ta no ta start vast niun kaminda anto wor no nos no ta bai sigui e kaso sorry. No, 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 no. Nos lo sigui e caso ki hopi di cerca na cuerpo di bombero, pasobra aparte di e drama di persecucion cu tin den den cuerpo di bombero, aparte di e drama cu bo a pone un polis na cabes di un un corps di brandweer, awo e minister ta bisa si e brandweer ta ineficiente, nan ta deficiente y ta pesey Ikeo y aeropuerto a keur nan af. Amigo. Ikeo a keur Aruba af na 2015 kaba, fe tempi Dowers. Fe tempi kaba nos no ta kumpli. Andin a bin, andin a bai, nos no ta kumpli ketu bai. Rock a bin i Rock a laga mi bisa bo ta den bai, bo ta bai i ainda brandweer no ta kumpliendo. Pasobra brandweer no ke tuma desishonnan korekto, pasobra brandweer ta un instituto kaminda politik ta hinká te aya ei den. I nan mester pone hende profeshonal pa maneh'é i laga politika afó. Pero Awor Rocochon ta culpa henter mundo menos e mes. Hermano, abo ta carga responsabilidad politico pa brandweer. Y si brandweer no ta sirbi y cu nan ta menasa di baha categoria di nos aeropuerto cu ta nos porta, cu ta e cash register di e pais aki, ta na peliger paso abo politicamente no por maneha brandweer, abo tin cu bay Rocochon. Abo tin cu bay bo cas. Ken bo ke culpa? Amy Geerman? Bon por culp'e. Awor ami tin ku defendé, paso bo pone un polis na kabes di brandweer, bon por eksigí ke ta paga kandela, pero ken ta fout, Amy òf abo? Fe momento bo pone Amy na posishon i bo mester sa ku e no por manehá un kuerpo di bombero, ruman. Pa kuminsá e ta tin hopi aña na kas pasobra e por a manehá kia. Ke men. Kiko, kiko, kiko? Ora el a keda casa, el a bai un curso, anto el a bira bombero, of el a bira ingenieur, awor e ta hopi bon, awor si ta bon, e no ta bon na kia, pero awor si ta bon? Come on, come on, si bo tuma un decision kiko ta, bo ta bai haña un maneho kon ku ta. Anto awor bo ke culpa brandweer, no rokochon, check e spiel na cas, na un di e tres casnan ku bo tin, check e spiel, wak bo mes, anto bai gobernador entrega bo carta, bisa gobernador mi ta bai mi cas. Kia ta un desaster? Abo maneho. Wak di polis un desaster, bo maneho. Nos tin un mas pa bo, Casino Weeze. Aki raso pas'é, boso no bai mes, pasobra nos tin bòm pa bo di Casino Weeze einan, un desaster tambe ta kai bou di Minister di Hustisia. Awe el a bisa sea. Tambe a bira un desastre. Desastre. Ruman, ta tur kos ta na wèrki bo bo. Bo ministerio ta na kandela, ruman. Anto no tin brandweer pa pag'é. Pero laga nos skucha un ratu kiko ta e situashon di e brandweer ku no a pasa auditoria i ku ta den kandela momentonan aki kaminda aeropuerto su chèns ta grandi ku nan por baha su kategoria. Laga nos skucha un ratu. Minister papiando di local ta asistencia di Hulanda, ma comprende cu tambe tin un Hulandes ta bezig ta haciendo cierto asistencianan na locual ta brandweer. Ki rol esaki ta hungando? Ma comprende di un oficier di Hulanda bin pa locual ta e situacion cu ma comprende cu e brandweer su no mester a pasa un audit, anto esaki no a pasa, anto november 2023 esaki tuma lugar. Minister por papia mas riba esaki? Sí, e ta e ICAO audit ku ku a tuma lugá. Tin sierto aanbevelingennan ku nos mester kumpli kuné. P'esei nos ta den diálogo for di e momento ei pa nos stipulá tambe un plan van aanpak kon nos bai perkurá ku nos por bai kumpli ku e rekomendashonnan aki. P'esei tin un stuurgroep ku ta konsistí di Triple A, Ministerio di Turismo, Ministerio di Hustisia i Brandweer pa nos wak kon nos lo por perkurá pa nos hal E aanbevelingennan aki. I den kuadro di esei tin un plataforma den Reino ku a wòrdu, komo ta bisa, ku a wòrdu in het leven geroepen a base di Justitieel Vierlandenoverleg, ku entre otro ondersteuning na e islanan ta wòrdu fasilitá. Pero banda di esei tambe nos ta den kombersashon ku Schiphol pa wak si Schiphol por brinda nos e asistensia. Manera nan ta yama ku un persona físiko kinan pa yuda nos implementá e diferente rekomendashonnan. Ke men esei ta e asistensia ku nos ta hañando awor aki. A duna un término di seis luna si mi no ta hera, ta bai logra e meta i kiko ta e reperkushonnan si no logra e meta? Esei ta e intenshon. Nos tin e plan van aanpak, e fondonan ta ei pa nos por ehekutá, ke men nos ta trahando riba dje pa nos por logra esaki. Mi a tuma nota tambe ku ta tin den gabinete, e promé periodo di gabinete Wever-Croes a kumpra dos crash truck di brandweer. Si mi no ta era second hand, a inverti practicamente doshen mil florin den esaki, pero mi a comprende awor cu e crash trucknan aki no por haci uso di nan. No ta kapitaal vernietiging loke a tuma lugar? Esei ta un un decision cu a wordo tuma e tempo ey. Mi por bisa cu anos a escoge pa cumpra trucknan completamente nobo. Ya caba tin diferente a wordo delivered. Tin mas na caminda. Pa prome bes tambe nos ta bay haña un ladderwagen awor aki na Aruba. Esey ta incorpora den e presupuesto awor aki. Y nos tin un service level agreement cu diferente companianan kinan na Aruba pa nos por garantisa mantencion di nos trucknan constantemente. Entre otro pa e crash trucknan aki. Di e forma ey nos ta trata na na remedia e trucknan modo di bisa cu ta daña pero nos ta percura pa nan por drenta. Pa nan por bira operacional mas lihe posibel. Specificamente dos crash trucknan aki no ta bay usa nan mas, ta bay benta nan afo, ta bay bende nan? No, mi ta bay loke brandweer ta haciendo, nan ta haci un inventaris un rato di tur cos, e parti logistica, e parti garashi modo di bisa, pa nos wak precies kiko ta e materialnan cu tin, kiko nos mester deshaci di dje, kiko por wordo drecha, Kiko por wòrdu usá dor di un otro dins? Por ehèmpel, un partner ku nos ta traha hopi di serka kuné ta Bureau Rampenbestrijding, CMO awor aki, ku tambe tin interes den algun di e vehíkulonan ku lo por wòrdu drechá pa nos por usa nan ayora den kuadro di crisisbeheersing. Ke men, e análisis ei ta ongoing awor aki pa loke ta trata entre otro brand. Ke men, esei ta loke ta e parti di e situashon di brandweer. Awor, mi pregunta ta, señor, pasobra awor ki andin ta boso konsehero den Cocolisha, pasobra boso a primintié ke ta bai subi lista di partido mep, boso a lag'é na kaya na ultimo minüt, ultimo sekònde di di formashon di lista, boso a laga andin meka na konta ke ta kla pa subi lista, ku nan a primintié, ku Rudy, ku ken, ku Buchiwan, tur a primintié i bosonan a lag'é afó. Anto ora e no por a subi lista. Anto awor ke ta boso konsehero i den pa diferente ministerio, ke e tin diferente post einan ke ta kobra for dje pa asina por duna konseho. Awor mi pregunta ta señor Rocco Chong, e dos trucknan ei ku Aruba paga 100.000 pa kada un, 200.000 heldo, sin konta transport ku kiko, kesei, kesaya, ku bateria, ku kon, ku fon, trucknan Afgekeurd na Hulanda na aeropuerto. Nan no mag traha na Hulanda mas. Afgekeurd. Aruba cumpra nan second hand shen mil lelo cada un. Dos shen mil florin di pais Aruba. Andin a cumpr'e contra tur conseho, sabiendo cu ta afgekeurd, a bin cu nan Aruba, nan no ta pas pa nos. aeropuerto, nan no ta pas pa loke ta nos sistema di di bombero. Nan no a traha ni un dia, ruman. Ni un dia. Awor abo Rocco, bo no ta bai hasi nada di esaki? Kaminda plaka di pueblo ta howon doshe mil lelo benta afo pa truck bieu ku no a wòrdu usa nunka. Bosan ta meun komplise, bo ta tapa porkeria pa loke a sosodé den e gobernashon di mep por ret ku Andin Bikker komo minister di hustisia. Abo ta komplise di e tapamentu aki, pasobra si bo ta si tabata avp hasié, kere mi, lo bo a duna un keho. Meskos ku bo hasi bia pasá ke ta yora, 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 bo mester duna un keho ariba e situashon di trùk di bombero kinan ku nan a kumpra doshe mil leldo ku un minister a usa di pais Aruba pa kumpra trùk ku no ta traha. E no a sali doshe mil leldo, a sali mas ku doshe mil pasobra bo tin yei proseso di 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 transporte ku kiko, kesei, kesei, ku kiko. Ke men pa bo komprondé kiko mi ke men. Pero esaki no, esaki ta djis pa bo komprondé ku tin un situashon hopi fastioso. Pero un ta esei so ta na kandela serka nos amigo Rocco Chong. Dikon? Hermano, ta kuerpo di bombero ta na kandela, kuerpo polisial ta na kandela, kia ta na kandela, seya ta na kandela. Awor ata un mas aki. Departamento di Casino Weeze ta na candela brother. Nan tin lunas, lunas cu nan ta traha te dje sunor pasobra nan no tin airco. E lugar ta casi cay den otro. Plafond, falta plafond, kabelnan ta pasa nan, stof ta pasa, e lugar no ta funciona, trahadornan ta bay cas dje sunor pasobra nan por traha den calor. E director, señor Daniel Leo, Tin luna sin bin traha pasobra e ta malo, e ta AO lunas caba na Casino Weeze, Daniel Leo, e lugar ta total los, nan ta wardando e minister for di tempo di mep por red pa bin bishita nan, e no a yega, awor ke nan ta ward'e atrobe, tampoco minister a bin mira e lugar, ta cana bo ta cana Rocco, sali for di Cocolishi, Yega einan pa trae wak di polis di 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 ko di Zuidstraat aki. Ke men tur rato bo ta yega bo bin wak e realidat di bida di e porkeria di luga ku e hendenan aki ta trahando aden. Un luga total los, blafon na werki, kabel ta pasa, trahador un tin airco, un tin nada. Ta manera ku e luga ta tanto bal bo tei o lag'i tei. E departamento aki praktikamente no tin motibu di eksistensia pasobra e luga ta pa su kuenta. Porta habrí, no tin ventilashon, no tin airco, e lugar ta na werki. Anto awor ki direktor mes ta a un par di luna, trahadornan ta bai kas dje su nor kaba pasobra ta kalor. Pero awe nos a disidí di bai hasi un tira un bista den e área aki. Nos a hasta trahadornan sinta pafó, imaginá bo. Anto nos kolega Leo Herman a tira un bista i segun mi komo un patrimonio di pueblo el a disidí di drenta den tambe Pa wak si ta bèrdat tur loke nos ta tende. Awèl, awe e konfirmashon a wòrdu poní riba mesa. Otro departamento mas di Ròkòchòn ku ta total lòs. Mi ta bisa bo despues, no, pero bo mesa ta dos aña, den dos aña mi por hasi tur kos. Pero bo no hasi nada. Pasobra kia ta na wèrki, kuerpo polisial ta na wèrki, bombero ta na wèrki, Casino Ways ta na wèrki, SEA ta total lòs. Ta ki bo ta hasi anto? Den dos aña, shon bai bo kas. Laga nos tira un bista kinan. Teki bou. Usuario di 24 ora dot com un felis dia. Awe nos ta den Zuidstraat. Dikon? Pasobra awe, manera bo sta wak mi tras, ta oficina di Casino Wezen. Dikon nos ta kinanan? Pasobra e situacion di kinanan ta hopi deplorabel. E lugar paden no tin blafon, tegelsnan kibra. No tin airco, tur e airconan ta dañá. Cada hende mester busca nan mes un fan pa asina ei pa trece un poco aire fresco. Pero no ta manera e trahadornan ta sinti nan mes cu no tin atencion pa e departamento aki cu ta yama Casino Wezen. Baño di hende muher no tin blafon, e parti di gang di cushina no tin blafon. Na unda cu ta supuestamente e IT room, dus e server ta abou di fan. No tin airco. E lugar ta hopi calor. Ora bo drenta paden bo ta haya hasta holó di schimmel. Bo ta haya holó di schimmel na unda cu hendenan ta birando malo. E director mes tin algun siman caba a o na cas. Kico di motibo cu e ta na cas? Nos no sa si por ta ta pa motibo di schimmel, pero. E ta na kas na AO. Tin trahadornan ku ya pa djesunor kaba ta bai kas pa motibu di e kalor inmenso ku tini na e ofisina di Casinowezen. P'esei mes nos ta yama e minister dilanti pa bin hasi un bishita akinan na Zuidstraat i asina bin wak e ofisina bo mes pa bo por wak Kon deplorabel e casino wezen aki ta. E ta increibel cu tin hende ainda ta trahando den e departamento aki. Un departamento cu falta di atencion, pero no awe, sino for di dos siman pasa caba. Y ta pesey mes ta haci un suplica na e minister concerni pa por fabor bin haci un bishita kidana pasobra nan kier men cu minister no a bishita te ainda. Ku minister ta minister, minister no a yega akina nan. P'esei mes, bin akina nan minister, bin wak e situashon pa bo mesun wowo, ama wak e, i e ta hopi deplorabel i no ta apto pa ningun trahador sigui traha den un ambiente asina aki. Mi nomber ta Leo Geerman i nos ta promé den notisia. Oh, bo ta keda normal, nos tin ku trese konan aki pa bo ora ròk, despues bo ta rabia. Pero shon, bo mester por sa dje kos aki. Bo mester por sa. Nan mester a bati alarma aserka bo. Pero bosnan no ta hasi nada te ora e kos sali den publisidat, e ora bosnan ta buska manera di hasi algu. Pero ya, e ora ta lat kaba. Pero esei te, shonnan, kòrda pasa kampion, di un ratu mas buska bo piská, i mañan ku Dios su poder nos ta ei un biaha mas. Nos tin hopi notisia mas pa bo, pero. E tempu ta bai laga nos y nos a topa mañan cu Dios su poder den otro noticiero di Enfoke. Nos ta bai ke break, ora cu nos caba, bo mes sa, nos ta on te cu mañan cu Dios su poder. Manda di bia, manda di bia. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di mart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperiencianan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den e área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxyplus, ora m'a purb'é m'a ripará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá OxyPlus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. OxyPlus na Botica Santa Cruz. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Dia 18 di mart Kooyman tambe lo ta celebrando Aruba su Dia di Himno y Bandera cu diferente actividad manera un wega pa test bo conocimento di Aruba, haya premio y participa pa gana un set di patio nobo. Tambe lo tin te cu 50 por ciento di descuento riba barbecue grills selecciona, dushi snacks pa tur nos clientenan saborea y sin lubida riba e famoso Fun Miles, su Wheel of Fortune. Parti pafo lo tin show di auto bou di bon ambiente y musica di DJ Jeff. 18 di mart, bo ta cordialmente invita pa bin celebra hunto cu nos, akinan na Kooyman.